Ekalesia, o se Ekalesia tele lava oka e le gata i le umi, ia o le manaia foi o sauniga, ia a o le tetele foi la ia o alofa o le faifeau. Tole, le alofa sina ko faifeau ma le 50 talo. A wai wai, aisea? La mo mea kare ko kare sima ko Ekalesia mo ko pa. Pai. E kai dina ka la ye isi ai ka. Ia ma ko ni se mea. O ia, o ia, o ia. Na tulaga la ia, na fai mea alofa le toatele o i latou ia Ekalesia i foi faifeau ma e tusa foi ma le galuega aemaise a latou faifeau sa ma le faletua a fai mo tala o tamaiti ma latou tauloto mea uma faapena. Na la e tetele ia latou alofa a. Ia ae a pei la o le Ekalesia ia ia lea a KP latou ia e le se mea na kele fua se alofa faifeau ia o le sama e le se mea a faifeau fai a KP. Ia le le se mea le se mea e kasi ma fai. O ia o ia o ia o ia. Faiga KP so oka oka ia ga sa ka nga anga le na to tala e le se mea a. Ia anga le no ko kala le se mea e le se mea kala me kamaki. Anga mo ko o a ina le mo ka kala sia ma ko e ko pa ino. E no ngari. E le ina ko pa no no pepe isi. Ia vai mo o lua la koe ma lou aunty wa ngai ia ko pala tu fa ngau le aunty ngai a. Ia no no e wa o le e e se e se e se e se ko. Ia lo aunty ko le se ko. Para ma pa. Oh, wo ia wo ia wo ia. Le o tuli o te waro ni te atu lai ba. Le matala pa atu pe mo manu so tātou o tuli e pe ona whakatala atu. Ia ona tūlanga e ala tau mawha le loto tamaiti ana whiri kepi. Ia te kasi ngā mea. Roki ia le ka mopa. Le se moko o le raisa mo le lengi. O le raisa mo le lengi moko au mea ai ngapi. Ko le ka alofa le ngai tamaiti e i ngā o le whai ko le loto tamaiti e ngā le lengi li ma le sa i ko a. Ia na le se mea pai. Le se mea pai na mai paula moko le e e e sa maua. O le raisa mo le lengi le se ki. Ma le mai. Na e na e o sia aiga na sa matua mamafa lava le taumafataga o le tamaiti ana. Ia o sia aiga e leai se mea. Pei la ia nga mea sili na mo le taumafa le kepi. Ia e ka opa le ka maiki ia nga mea sili ia ai. Ia le se mea pai. Se mea pai e se kupe. Se kupe pai se mea ai. Na tulaga mea sili lava na mo le taumafa. Matala fatu nei tulaga ta o tulaga 7 minute tulaga 9. E kare mai manu si o tātou o tini o nā masani mafuta malunga o tātou Samoa TV talasi o tātou Samoa Radio Talave ma Radio News ma Radio ia na Samoa TV talasi Samoa Radio Talave lunga o le pena tafailangi na o le www.lopetvradionews.com. Ona mita ngama pela kama KP le fo mātou lua atu atu ino tātou tu se pai se temi o le auli nei. Talofa atu la ia ona le tio ma nei latu faletua afioga fai patele ni felele tamaiti sa. Ia te lewa talofa nei tamamu nei tina matua na mafutu moto la mala ma lo lava ma lo lava soifua ia tu tu ma lo lo sai. Lo fo ta tu po ma lo te talo. Wa se manuia o le tatou atunuu. Ua aiga e gata i lea o le tatou Ekalesia, faapena foi ma le lalolagi atoa. Aemaise auauna a le Atua, ia ma nai tama ma nai tina matutua na o tatalo i le taeao aoauli afiafi. Malo lava le tatalo. Tatalo foi le tamalii failauga e faletua ma tausi saoao ma tamaitai malo sulu tupulaga vao so tatou atunuu. So lava le tatou faleoiti malo lava. I kausia i olo o maua le tatou atunuu nei taeao le soifua laulelei leai se isi o maua i le faanoanoaga ono faapoleina i tatou a e pei o le taeao nei. Ma ke usu mai nei taeao ma KP o la e poloka uma petrol i le otara. Ona i le faalavelave tau taavale na sa tupu ane nei lava le taeao. E tea laitiiti lava le ono na sa lavea ai le taavale ma maliu ai le ave taavale ia ae avatu isi teneti e toalua tamaitai toalua i ina i le falemai ia la e manunua a. Fai mai o le taavale o taavale maoi sa fai latou tuliga ma leoleo ia ae fai atu ai o le lē e never learn a e leai ma se lesona lava e aoaina tatou a vaai atu i le ia vaai atu i le TV vaai atu i le leitio news nusipepa o la e feoti mai tagata i tuliga ma leoleo ona o le o taavale gaoi e o foi koe gaoi. A faapea lava e tuli leoleo e ku le taavale e ku le taavale e ke leoleo ave loka. Masalo e toe tala mai le vaiaso lea. Ia la lava e maua lava le ola ma. La le mea lea o le fai o tuliga, ia na la. Na la mai mau leai se avanoa, leai se avanoa e tasi e ola ai faapea la i te le koe fai a. Aemaise le avetaavale, e na o maliu le avetaavale. Ou te le iloa po o le avetaavale na ave le taavale ae pau le tala na e sau o le man na o maliu. Ia ae lua ia woman na e falemai. Ou te le iloa po o ai na ave le taavale, po o le woman po o le man. Ae tala na e sau fai mai toatasi le tamaloa po o le tama na ua maliu. Ia ae toalua i laua na tamaitai na avatu i falemai. Leva le e se le osona, afai na e faafofoga mai i le taimi nei, ia afai foi na ua e vaavaai i lena news i lenei taeao, ma e faalogologo ai, se le osona, se le osona mai tatou. Ia aua lava ne i tatou faapea i nei pei o nei tagata. Aua, aua. E ua tulai mai 10 minute le tulai iva. Ia faatalofa atu pe whanau te mai whanau te ngase ngase. Ia faatalofa atu malo kono sai. Mai sugana ia Chris Mona ma na whai loa ia Chris Saki ma pese na whai mai whai mai Chris whai mai whai mai pese a down under ma pese mata mo whina ina tula mai tu whamuri tu tele tula eva ia te matalo whatu whai na whatu na whatu mani tula o le ta whatu whatu la tona usu atu ngā luenga ma whai au nei tai malo lava le usu na whai la tuna sa whai ngā luenga po ano po malo lava le ngā lue. E ala mate lofa talofa atu latou le mafutu maotu malawa i nai whanau foi na o lo talitonu na ua ele ia e aoga le lava e tuua aoga matou i Niu Sila e a manatua foi le aso malolo nei i Samoa e aua foi le aso sa paepae a ia na la e malolo Samoa ia le tuua aoga ia na la e pisa ka mai totonu o le fale i le taimi nei na e toatele a latou na e pisa ia na foi ia masalo na e fai lava le fale moe e tamaiti masalo na sa matua gula lava latou i taumafataga o le aso sa paepae ananafi na la e matua fai lava le fale moe masalo pe faatoa feala ifo tamaiti i luga po o le ta 12 na nei le uli a ia le isi mea i ai, why not? Why not pe na fai mai ai le faifeau, why not? Na tulaga te whakatalofa atu ai la malo lava ia afai o na e te mafuta mai nei taimi ia le faatoa amata atu uma ua leva na amata atu ananei la le tatou breakfast ma le tatou morning show ai ua faailoa mai na ua live atu luga o le tatou Facebook live. Manatua tatou e le faapea la faalagolago tele i le tatou Facebook live o sau lava o ia ma KP alu atu loa le maua polokalame pei ona masani ai luga o le tatou alalea o le tatou link na o le lobaytvradionews.com. E le la se mea ia fai loa le kemi ia seki mai loa le vaega se vaega le galue mai le tatou camera ia seki mai loa la ua mai loa tau sau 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 loa lua ia o le pole sau sau sao lava i ia KP le faasaga mai o ia le o mo se kamo KP tatou atu tau fai a le KP Tunga fai sa o le mea na ko le mo le aka so ia le se mea ai a se uma pu le se aka sisi me sa le ato KP a o ko misia a la toi fata mafuta mai luga Facebook live o ko misia faamatalaina e KP o la tala la tu tala na Fatalofa suka le tala i Poupa le fatalofa le fa le mafuta mai na i Perth, Western Australia. Ma fi mai morning from Perth for Western Australia ma longa lue. Talofa suka le tala i Poupa masalo na e fai lava singa la lava e po se mea o le po se mea o le ono le ono ta le se mea o le ono po le fa po le lima po le fa po le fa po le tolu le taeao vaveao ia latou taimi nei. Na te le fatalofa atu ia latou lea e sa o ke fai atu anga la live now luga o le tatou Loa TV Radio News.com ina la mafuta mai luma latou famoana Elifasa na foi sio i Paul Maria Madeline Moelangi Fausia na foi talai Popau Shalina Tulia le Ationgia Ting Lito Lima Moana Evangelista Evangelista Morris Silia Tugamala na foi mo Rally Torres John Rally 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 Torres Shenso Tololo papena foi masafale ulupotia tonu mai ia la faaigoa i le maita'i le ia Evangelica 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 pena foi ma Rally Tori faaigoa ia Rally Tori ia le KP so me se mo ka ua pela mai e pinga ka ia ai ai ka ai ka ko ma ka Rally Tori sende. Fale tika, selimiti. Tasi fitu lua, e fai sa flow, yo tau. O ko kai le tele o taavale te filifili mai ai i se tau talafeagai mo lau seleni. Se tau nei loa le INE Quality Cars. Le telefoni o le 276 7764. 276 7764. Ia po o le 021 08 21 347. 021 08 21 347. Pe asiasi latou Facebook page le INE Quality Cars. E tele taavale i lau fale taavale, ioe e tele taavale. E fia le tupasi, e zero le tupasi. E mafai ona trade in, ioe e mafai ona trade in. E i ai se cashback, ioe e i ai le cashback. E a le cash referral, e maua foi ma le cash referral. E se latou Facebook page, ioe e i ai foi ma le latou Facebook page. Manatua loa le Patela Motors o le 398 Faisal Road, i Otahuhu. Telefoni 276 0303, 276 0303, pe po o le 021 027 50 580, 021 027 50 580. Le fale taavale o le Auto Fai Car, 711 B Faisal Road, Papatoetoe. Tele taavale te filifili mai ai, talafeagai mo lau paketi. Fesoasoani ai loa le Auto Buy Cars, telefoni o le 0927 0408, 0927 0408, ia po o le 021 499 22, 021 499 22. Pe asiasi le latou Facebook page le Auto Buy Cars mo faapitoa vaiaso taitasi. Manatua loa le Auto Buy Cars, 711 B Great South Road, Papatoetoe. Le Quick Guys, e vave le latou auaunaga i le faagaoioiga o lau talosaga toe vave maua le tali o lau talosaga. Apalai nei, maua lava nei lau taavale i le Quick Cars. Ova ma le 50 taavale e fai ai lau filifiliga, maua taavale lelei toe taugofie. Susū mai loa i le Quick Cars, Tuatusi 292 Great South Road, Manurewa. Faasootai mai loa matou i le numera telefoni 391 1322. Fesili mo au nei, sili feseitai le numera 391 1322. Le Tuvalu Vehicles sa amata le tau o latou taavale mai le $6,995. E i ai latou finance option e te filifili mai ai mo le faatupeina o lou sa. E i ai aiaiga faapitoa Tuvalu Vehicles i le 242 Great South Road, Takanini. Telefoni 09 2666 077 09 2666 077. Pe asiasi i latou Facebook page Tuvalu Vehicles mo faapitoa vaiaso taitasi. Sa ese o le fono le aiga, ua loa te faatali e fesootai le susuga ia Sasa Esekielu o le GM Cars i 520 Great South Road i Otahuhu. 500 referral fee ia ma le $1,000 sio atu lava i le $5,000 le cashback a aiaiga faapitoa. Fesootai nei loa Sasa Esekielu GM Cars, telefoni o le 09 276 2222, 09 276 2222, ia po o le mopili o le 021 0492 859, 021 0492 859. Le GM Cars, 520 Great South Road, Otahuhu. Le Venus Motors, faamama avega mo oe, mo le faatupeina o lou sa. Ae i ai aiaiga faapitoa. Venus Motors 14 Great South Road, Papatoetoe. Telefoni 0508 099 055, 0508 099 055. Pe asiasi i le latou Facebook page, Venus Motors, mo faapitoa o vaiaso taitasi. This one goes for the girls. Oka kasi ma le pese na TJ Fa, o le pese na TJ Smokey Remix, ma le pese na, oka kasi, o le pese na, o le taimi lava nei a fai na sa, na sa mamafa, taumafa nafi tatou lotu tamaiti, ua koe ko musu se aiga lava nafi na sa mafa, o taumafa latou. Ia, ana a fai na mafa, ia, a le ala se taimi tatou, tatou pese pase, ia. Na tu mai le luma fa mole, mole lava. Tu mai luma foi lele, fai ma e lue lue mai foi lele, ua kauli fai anga lue, fai nga mai, pe fai nga. E, oh, o tonga lue lue mai le po o tatou. Se ka mo ngalu foi o latou mai se tatou CRC se fanga i tatou, i tatou nofoa lea. Ona ua fai lava sina mamafa o latou sa fai lea. Palai ona malusi le fao. A tulaga la ia la sa nafi le loto tamaiti nafi ia fai na mamafa taumafataga. Ia mo le aiga o KP le ali KP. Ia mo ka aiga mo le sa mo le mo le rengi. Le ia mo sisi o me kasi. Ia na ona pau le se aiga e le mafa tele. E le se mea la lue lue fo KP ia ali KP. Le mo se mea la lue lue fo. Le mo se mea le mea KP ai. KP ai le KP ai. Le ia la se mea le fo lue lue fo KP ia. Na o latou lava na sa mafa KFC. O le ulupuaa, ia na tua foi tatou se ase atu e taumafa ni ulupuaa nei le taimi o le alaga puaa. Le po o le size 2, ia ale gata i lea o. So o se ituaiga taumafa na sa taumafa ai nei whanau anafi ale gata i lea. Ia tau lava o loto tamaiti, ia ae pei foliga mai. Pei foliga mai foi lele. O tatou wa whai anga ia. A, o pei o ngai ka mai ki ai, ka mai mea ni tamaiti tau, e ai. Ia e foliga mai o tatou lava le whai ale mea lea. A, o kākou a le whai tūranga lea. O le taumamafa lava, i taumafa na e pei ona i ai KFC o mea ai sui, o le kale, o le siomeni, o le mea ai saina, o ka o kai. Pena e o tūranga le sa na whai askulimi ma le keke la kou ia. Sa o lisi ka malo ngā masa i nalo launga. Le masa i nalo launga fole le launga fole le launga fole le le launga lisi ni ekalesia whai mai. La launga le ekalesia na oka o kai sa launga. E mai a vaai ai whai o le whaapea le pua. Ia ma le mea lava ia o le taumafa. E sau ai loa i kua whai mai. Ma le keke a, ma le mea lea o le keke, oka o kai, ma le mea o le keke, whai mai, oka o kai ma le keke. Na mai ai, matua tatou ia lauga folele. Felaugaaiga, na tonu a, felaugaaiga. Sau loa faamatala mai ia te au lana lauga. Lau lauga lava ni se ekalesia. Ah, ka o kai ni au mea ngou sau mau. O lau keukusi. O le pusa pisopo, o le iekonga. Ngā kai leo kau mafa, ai whai mai la, ma le mea leo le keke. Oh, ka o kai, le kele o keke. Pese la mo la tau malona, sa whai la tau matua nafi, lai tamaiti. Ia oa mai o tō nei taeao. Pese la mo tau. Say hello. O le Samoa loa pea i tu ma le Samoa loa pea i sa ua lagolago malosi le tatou polokalame o le taeao o le Breakfast ma le Morning Show mai le 6 seia paia le itula e 12 i aso uma mai le aso Gafua seia paia le aso Toonai. Manatua loa ona e asiasi foi i le tatou website ma e susuaina le tatou Samoa loa pea i tu ia ma e faatau ai loa ma sau pese i ina. O le faatau o lau pese i ina ia le gata i lea o lou lagolago malosi foi la i le tatou Samoa loa pea i tu a le gata foi lea o le Breakfast ma le Morning Show a le tatou Samoa Radio Talaave. Ke moso o le vave toe faatinoina la fai lau tupu faamoni Samoa. Manatua le Western Union mo le faatinoina o lou manaoga. I New Zealand e te maua le Western Union i so o se lala o le New Zealand Post ma le Kiwi Bank, faapena foi ma le number one currency e lafo ai lau tupe i Samoa. Silia mai 20 latou e la i Upolu ma Savaii. Mo nisi o matalaga fesootai i le telefoni lea o le code number Samoa o le 685 28 61, 685 28 61, pe asiasi latou Facebook page. Manatua, le Western Union o le vave ia toe tele o latou lala i Samoa. Toe faigofie. Le Faatausa Pa, maota mo mafiaga ma talafaoga i vaiaso taitasi, aemaise faatasiga o mafutaga po o aiga e pei o aiga o aso soifua ma isi aemaise special po o suega seleni e mafutaga po o faalapotopotoga. Faagasolo le free entry aemaise pau o vai taumafa ia latou Thirsty Thursday ma le DJ masani. Faafiafiaina o tafaoga i faaiuga vaiaso e le faaili malie le Mount Malaka Band ma le DJ. Mo booking, asiasi ane i le itulau o le Facebook a le Faatausa Pa, fesootai le sui o le tatou pulega Susuga ia Minute Leotonuu, telefoni o le 021 023 7797 021 023 7797 ia po o le 09 265 01 47 09 265 01 47. Mai foi i luga o lau Samoa TV Talasi i nisi o latou toa o le a tuuina atu ai nisi. Manatua le Paradise Spa i la manatua le latou Thirsty Thursday ma le DJ masani pena foi le Malaka Band na afiaina oe le Aso Faraile ma le Aso Toonai. Ua tatou talafou mai Samoa le auala o Samoa Radio Talaave ua auina atu ona o faaaloaloga a le Fale Talimalo Sue Accommodation i Fugalei, Samoa. Asiasi nei loa le itulau Facebook a le Sue Accommodation ina ia ono agavaa ai mo latou special rates o lenei masina. O le tautua a le ClickX ua matuā faigofie lona faaaogaina. Fia lafo sau tupe po o se Digicel top up i ou aiga po o uo i Samoa, Tonga ma Fiti i se taimi vave lava. Asiasi nei loa i le upega tafailagi a le ClickX, www.clickxpacific.com. Ua i ai le fesuiaiga o le faatinoina o le latou tautua. Mafai nei ona e transfer sao mai lava lau tupe o lo o fia lafoina mai lau tusitupe i luga o le internet banking a lau faletupe, mai so o se vaega o Niu Sila, Ausetalia po o Peretania o lo o e alaala ai. O Amerika o lo o faatapena le faatinoina ai o lea tulaga i le taimi nei. Na o le $3 le tau e lafoina ai lau tupe. Numera e fesootai mo nisi faamatalaga o le 0800 554 2539, 0800 554 2539, pe asiasi nei loa le ClickX, www.clickxpacific.com. Yeah. Teta te mako ma le pese matagofie a Momo Sina. Ia na pei ona e faafofoga mai na foi sa fai atu foi nai tatou kamupani pisinisi o lo o faasalalau mai mua le tatou ala leo. O lea taimi na tulai mai ua toe 10 minute o le taeao lea o le itula o le taeao le itula e 10 i manatua le o i ai tatou news o ke pa mea le tupu le tatou fai news. Le tatou news o vaavaai atu i ai. Ia lea la ia e faigofie lava le tatou mafutaga nei taeao. O le kiki faasao lava le polo ia ae tatou ai kuli kuli lava tuli ai le polo tuli ai tau sulua. Na le tatou faasaga pisinisi lava ma le tatou musika e le gata i lea o tatou tala o le tala uma o lakou foi kau mai po o le a le tulaga o i ai ia tatou pisinisi foi ma le mea na o lo o ia masalo pea ua uma le tatou sales na le tatou food chain na sa fai ua uma ua uma ma le toe se mea na pau a mea na ia asiasi pea i ai asiasi pea i le tatou food chain na i na e 39 pa 93 Payne Drive Naipi Town Centre na lava e ke lapo nai pau ke lapo nai fai ai pau alu ina alu fai na faatau na fai ai e o le manaia ia o le tou special na fai vaiaso nei pe a fai atu e fai. Talofa atu mai tai lau fia fia atu pua le mafuta mai a Kiora from the so mai nei Kiora from the land down under e faafetai the land down under la la faafetai lava Mr na toa Mr T toa toa atu lau pulou ia ia lua ma le uso pele ia Hana aemaise foi nai uso ma tuagane uma o le Loa Bay TV Radio i le tou tautua matavela ma si outou atunuu ma si o tatou atunuu seki ai. Malo lava le galulue faamalosi ma le faamaoni ma le onosai. Ia saga faamanuia atu le Atua alofa tele atu pule alofa tele atu pule alofa le Atua se aso tatou te feiloai ai i ova i lo tatou va o ka kai. Faafetai lau afio atu pua na ua mafuta mai na i le nai Australia nai Sydney Australia. Faafetai lava mo alofaaga le gata i lea ia o nai upu faalaeiau ma upu matagofie na pei ona e fofogaina mai. Faafetai lava, faafetai lava, faafetai lava fia atu pua i se taimi tatou feiloai foi lenei tausaga ua le kafe o tausaga ma atu nei. A tau nei sa laka mai latou lea o lo mafuta mai luga i le tatou live, Facebook live. O la koe lea mai tatou talotau po o le a tulaga ai tatou talotau. O taimi nei ua matua sulu manaia mai la i nei i nei Niu Sila i nei Maneua nofoaga tamau lelei matua lelei lava le sulu malosi mai o le la taimi nei. O na e vaai atu e leai ia ma se migoi lava o nisi faalepisi nei ta masalo ia ona o le o le a le mea lea e tupu e ko le malo mai e po o le a mea le malo mai le o pe kau malo mai lau live le fai atu. Ia ae se vaai atu po o le a le mea lea e tupu i le tatou live lea e fai. A e le tulaga la la atu i fafo o fai lava sina le pisi ia ona o le tu aoga ia matou nei Niu Sila i nei Aukilani ia lea ku vaai atu e leai lava ma se isi o ia na o le ke vaai atu o le po o le a mea faaletonu mai le tatou live. Faatalofa atu i le vaega lea ua mafuta mai e toa 12 e latou Faleafoa e ai epa api vanilla matua le afa 10 nei e toauna atu ai le tatou tala faasoa. Se atu na mala pena foi ia Heinala Afoa, Faleafoa, Siniva Tafalesua, epa api vanilla talosaga a fale fale ilua. Loma Feu, Candy Fova Aso Mutafili, Evangelica, Evangelica Morris, pena foi ia Seatufua Muavae, Tu Tuwayne Siliva, ia ma Lupe Heso, Heso Laupua Vautuua. Na o lo o mafuta mai. Tai lava le mafuta mai. Fale Afoa le kume koe i epa api fale fale uila, fale fale ilua, fale ilua. Pena foi ma epa na fa talofa ia sila atu malahai Mr. KP sila atu ma moni siliva. Na o latou na o lo o latou na o lo o na o lo o na le ufa Samoa o lo o o lo faatalofa ai. O po po na o lo o o lo pa upu a faahai solo a na e si kau. Talofa atu ia ita le talofa atu ia ita ete no toe magaia pas magaia lau view le ita tai lava ita o se ita na o lo malosi lava le invite o tatou friends aua mai mo ina mai foi o le tatou polokalame. Ia alea ku lakou le fale ko mai luga i o ke le ilo pe mea le tupu i luga o lau computer lea e aumai ai. Fai lava sina slow o le tatou computer le. A taimi nei ua minute taga le itula e 10, ia se o laku ia ka ko pese le ko e kasi ia ka ko pese lea. Ia ona o lo atu le au ina ta ta 10. Ina wina atu lo tatou tala o le tau. A e ka 10 ua le le se ka ko kala atu news. E le se news mai Samoa to le se news mai a se Iuli. A sa ia pese le fa mai ka mai le pese. Mai ka mai le pese. Tatou pese le sa ka aku tatou pese na fa mai ka mai pese ka mai pese e tu la matou taimi tu lo minuta tai le tu la se palu ia te fatalo fa fa na matou ma fa mai fa fitai la ma fa mai ia o la so na ia la so fa ta la so fua ia e fa ka ke le matou le fa usu ia o no fa ka ma ma fa ta ma fa na fila sa ta mai tia ia e am ia sa mo ia le so malolo la tu le so a mena le sa mo pule a sa mo ia la tu tu e pule a ka ko me fa na wala ona tatou fiafia ona o lea ua tatou tutoatasi pule a ka ko ia au se malolo malolo ia o nei nei mea i latou le iloa ni lotu tamaiti a fai atu e lotu tamaiti fai mai. What's that? What's that? What's that? Ah, ia la tulaga la ia na la e kalafana tatou usu nei ta ia pei ona fai atu Samoa la e fai lelei le moe tamaiti toe moe toe ma tagata matua na foi moe ka fafao lenei aso ia ona o la e alu manatua le sao lelei se se lelei o Samoa planning o latou fuafuaga e ua e la ua le latou o le aso taumafa le aso lea a o le aso foi lele o le o ai aiga mai Upolu galuega la e o i Savaii i se mea la toe kope kope mai foi koe mai kuli mai galuega le aso fua matua relax o latou i aiga ma mafuta matua tasi lea o aso e pese pese family reunion aiga a me o aso maliu aso loto maiti Kilisimasi ia ma le toetu le aso maliu a le toetu ana ia ma le ia ma le isi aso tausaga fou o le faauma Kaukai tele o igoa faaigoa i le tatou atunuu lea mea ma lea mea. Mai e ma ke o ma ke fai faauma i o. Ia mai fai mai sa matou fai lo tamaiti o le aiga o si o koulua. Ia na vai mea na se family reunion. Ai o na fai mai sa matou fai aso maliu o i Savaii le aiga o si matou si matou aiga o le whanau a kamai. Na, o le mea la le fai atu ai. Ese le Ese le loloto o mafaufauga o le tatou o Samoa mai le tuu o lenei aso, aemaise o aso sa tina, sa o tama. Sa matou faia, sa o tama i o i Falealili, i Aleipata. A lea na, ia, ia umi ai se mafutaga, ia, ia tua, matua le aso sa uma lea fai ai tatou mea ia. Ia tua ai le aso sa i le aso gafua, ae malolo. E leai se mea o le a pisi ai fua tatou e pea, se i maku atu ai koe kuli leaga o taeao toe ae ai tamaiti aoga i le aso sa, a, i le aso gafua. Pe maku atu koe kuli leaga o le toeaina e faigaluega taeao. E i ai ma se galuega e ae. Ia ma se galuega la e ae, ma isi galuega fai e matua le falemai, leoleo, ma isi mea faapena. A o le tele lava o tatou Samoa, na malolo uma galuega. A, mea na fai atu ai, ese le manaia mai o le atunuu, ae pule lava le atunuu ia le atunuu. Ia na fai mai lau tama la i Samoa. Fai atu i ai, le tau sue sou avanoa ou te alu ai i Samoa. Ua sau mai oe na alu i le faalavelave, ua alu i Amerika Samoa. Ua fiu sue sou avanoa ou te sau ai, ou te sau ai i Niu Sila. Ou te manao ke, na o lou taunuu ai o, o oso le vaalele o toe sau i Niu Sila. E le manao ke nofo umi i Upolu. Ia a fai mai lava oe o Amerika Samoa mai, e leai se avanoa. Leai ma se avanoa. O sau Upolu. Ua alu atu au talanoa i le pule o le, o le pule o le, o le fale, o le, o le pule o le vaalele. Matua la foi e pule o le tatou atunuu le vaalele. Ma o latou foi e pulea le malae vaalele. Fai mai, o fea le ke i ai, o fea le ke i ai. Fai atu, o lea ke i Samoa. Fai mai, o lea ke i lou atunuu, e pule a tatou tatou mea fai, e pule a tatou ia. Pule, o le atunuu e pule a tatou ia. E leai se isi e pule mai. Ia ma ou sau foi i le po lena, a vaai lea mo le fai mai o Amerika Samoa, e leai se avanoa, ae ou sau i fai mai, ke alu nei ia, e pule a tatou ia, e ke alu nei. Uma tata pese lea, o la kole mai tata tala tau, tai lava le mafuta mai. I&E Quality Cars Limited, I&E Quality Cars Limited. 172 Great South Road i outou. O ko kai le tele o taavale te filifili mai ai i se tau talafeagai mo lau seleni. Fesootai nei loa le I&E Quality Cars. Le telefoni o le 276 7764, 276 7764. Ia po le 021 08 21 347, 021 08 21 347. Pe asiasi latou Facebook page le I&E Quality Cars. E tele le taavale i lau fale taavale, ioe, e tele taavale. E fia le tupasi? E zero le tupasi. E mafai ona trade in? Ioe, e mafai ona trade in. E i ai se cashback? Ioe, e i ai le cashback. E a le cash referral? I maua foi ma le cash referral. E se latou Facebook page? Ioe, e i ai foi ma le latou Facebook page. Manatua loa le Patel Motors o le 39A Grace South Road i outou. Telefoni 276 0303, 276 0303, telefoni 021 027 5080, 021 027 5080. Le fale taavale o le Auto Buy Cars, 711B Great South Road, Papatoetoe. Tele taavale te filifili mai ai, talafeagai mo lau paketi. Fesootai nei loa le Auto Buy Cars, telefoni o le 0927 0408, 0927 0408, ia po le 021 499 22, 021 499 22. Pe asiasi le latou Facebook page le Auto Buy Cars mo faapitoa vaiaso taitasi. Manatua loa le Auto Buy Cars, 711B Great South Road, Papatoetoe. Le Quick Cars e vave le latou auaunaga i le faagaoioiga o lau talosaga atu e vave maua le tali o lau talosaga. Apalai nei, maua lava nei lau taavale i le Quick Cars. Ova ma le 50 taavale e fai ai lau filifiliga, maua taavale lelei toe taugofie. Susū mai loa i le Quick Cars, Tuatusi 292 Great South Road, Manurewa. Faasootai mai loa matou i le numera telefoni 391 1322. Fesili mo au nei, sili feseitai le numera 391 1322. Le Tuvalu Vehicle sa amata le tau o latou taavale mai le $6,995. E i ai latou finance option e te filifili mai ai mo le faatupeina o lou sa. E i ai aiaiga faapitoa Tuvalu Vehicles i le 242 Great South Road, Takanini. Telefoni 09 26 66 077, 09 26 66 077. Pe asiasi latou Facebook page Tuvalu Vehicles mo faapitoa vaiaso taitasi. Sa ese o le fono le aiga. Ua loa te faatali e fesootai le susuga ia Sasa Esikielu o le TM Cars i 520 Great South Road i Otahuhu. 500 referral fee ia ma le $1,000 sio atu lava i le $5,000 le cashback aiaiga faapitoa. Fesootai nei loa Sasa Esikielu TM Cars, telefoni o le 09 276 2222, 09 276 2222, ia po o le mobili o le 021 042 859, 021 042 859. Le TM Cars, 520 Great South Road, Otahuhu. Le Venus Motors, faamama-avega mo oe, mo le faatupeina o lou sa. Ae i ai aiaiga faapitoa. Venus Motors 14 Great South Road, Papatoetoe. Telefoni 0508 099 055, 0508 099 055. Pe asiasi le latou Facebook page, Venus Motors, mo faapitoa o vaiaso taitasi. Ua. Ala alisi na tatou kamupani pisinisi na pea o le faafofoga mai la channel pese na susuga ia Chris Mona fai mai e fai sau ofu aulelei na pea ona e tatou fanau ananafi o se manaia o latou lavalava ananafi papae matagofie a ofu fou isi tamaiti o isi tamaiti o latou ofu ana le tausaga lea na te iloa atu ai le vaai atu i ai ia ka ilo ai ia ai uma o e ese foi lanu o ofu nei taimi pe ua le lanu paepae tele. Latou sika mai pea foi lou lanu pe piti a samasama. La manaia foi loto mai te anafi ia ai. E manaia lava pe afai ae taumafai foi lele faa-Samoa uma tatou a ia ia ke alofa i nai toeaiina ma le lomatua. E oo foi a ka ika ia manatua le tatou Igilisi ai. E limited, e limited, e limited, my unlimited. E le unlimited tatou Igilisi, Igilisi a tatou e limited. Leaga foi le tatou fananau Samoa tatou omai ai nei. Ia pei o le saiga foi a nofo Samoa e i ai le mea e gaka ai le faa-Samoa le saiga. E i ai foi mea e le oo i ai. Pe a fai le palagi pe a nofo i Samoa. E i ai lava mea e gata ai lana faa-Samoa. E le oo mamao pei o faa-Samoa le faa-Samoa i tatou e fai sina maopua tele. A. E pei foi la tatou nei tatou tatou i Niu Sila lea mai Samoa. Aemaise foi nei tatou matua. E limit, e limit lava le tatou Igilisi. O le mea lena e tatau ai foi ona tatou mataala tatou lia loto tamaiti. Taumafai e faa-Samoa uma tatou. Ae le o le Igilisi faasoloatoa mai lava, ia ua ka le iloa nei la po o se lotu palagi po o se lotu Samoa. A, ae taumafai. E le o ke iloa faigata ia ona faa-Samoa tamaiti i fanau nei. Ae tatau lava a tau loa lotu tamaiti, e matua faa-Samoa mea uma aua ne i toe faapalagia. A. Ua mafai ona auina atu a tatou tala le sau mo lenei aso, ona o le lagolago mai a le Venus Motors, 14 Great South Road i Papatoetoe. Drive with Venus Motors, 14 Great South Road, Papatoetoe. Fiafia Venus Motors. Ia saki ala Venus Motors na o le malosi tatou tala o le tau. Ia so la kula mai tatou tala tau pala atu ia tatou tala tau nei Aukilani. Aukilani lo tula mai 18 minute o te ane le tula 10 16 tikui malu le taimi nei na puaoa. O le aso atoa 18 nai timu, te mai nai timu. Sa o la le sa sa to ulu timu nga nei Aukilani 18 tikui. Ia na la lo timu le poana nei 13 timu i mana aso taeao. Ia na la fai mai oka se manaia o le tau taeao Aukilani. Ese le manaia o le tatou tau tau le aso taeao. Ke faatalofa atu latou mana mafuta mai nei Aukilani, faafetai le mafuta mai o taeao. Na matua fai uma ai le taga mea o loto tamaiti. A, aua nei faia nei leaga nei timu. Oi kala fa mo kupu tau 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 e fai koe oso ese pe le fia ke inu inu e tau tau ya e fai koe oso ese le la tau tau faatalofa atu Aukilani faatalofa faafetai le mafuta mai Aukilani latou uma lava le mafuta mai Aukilani faafetai le mafuta mai. Latou atu ina i Pelene tula mai 13 tikui malu le taimi nei Pelene o le aso atoa 14 nei timu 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 ia na mataeao la na fai mai e uoma ui fashawa o tu i le aso taeao timu la la le aso taeao faatalofa atu Pelene faafetai le mafuta mai Pelene. Latou nai Kalaisike tuna mai 12 tikui malu le taimi nei timu ia o le aso atoa 14 timu ia ma le poana nei 10 timu ma le aso taeao na la tau manaia le aso taeao na tau puaoa na la manaia tau puaoa e la a puaoa e e tele lava ina la le tele o vaega ina i Kalaisike. Faatalofa atu Kalaisike. Faafetai le mafuta mai Kalaisike. Tenira tulai mai 9 tikui malu le taimi nei. O le aso atoa 12 degree na e low le cloud break for some sun. O le poana nei 9 degree partly cloudy. Na aso taeao e matua sulu manaia la ina Tenira. Faatalofa atu Tenira. Faafetai le mafuta mai Tenira. Aso atu ina i Gisborne, tulai mai 14 degree malu le taimi nei Gisborne. O le aso atoa 16 nai timu o le poana nei 11 me low lava le clouds na nei Gisborne. O le aso la taeao me 20 degree malu le ea na e matua susulu manaia la ina Gisborne. Faatalofa atu Gisborne, faafetai le mafuta mai Gisborne. Hamilton tulai mai 13 degree malu le taimi nei puaoa. O le aso atoa me 19 timu ma le poana nei 10 timu ma le aso taeao 19 foi timu foi. Ina la na timu ma lona mea na i na i Hamilton i le aso faapena foi ma le aso taeao ma le po ananei. Faatalofa atu i Hamilton, faatalofa atu, faafetai le mafuta mai i le Mekako, tulai mai e se 11 sipi ma le 20 manaia la i le Mekako i le taimi nei. O le aso atoa e 19 nai fefe mai matua susulu a kili susulu le la i na i Mekako mai matua power le la. Ia o le aso ta ona nei e fitu na e fai mai e puaua. Ma le aso la taeao ua le power le la i le aso taeao, fai mai ua power le timu le aso taeao. Matua susulu malosi le timu le aso taeao. Something this is susulu, ua ko ulu. Oh, ia faasao ma lau kama KP. Tai a KP. You're welcome. Oi, wale nangu ma kamalo KP fai mai a fa. E ai o kala mai. You're welcome. Wala mea ngai mai e ma ko ngi sila ma pa fa message thank you. Ngai fa dai. You're welcome. Oh, ba ngai le le yo no fa lo mo ko KP. O ngai fa lo mo e. O fa lo mo ka ka fa. O fa lo mai fa ma ui. Na, ko fai ngo folo fa. Le fa mai o ta o la fa mai matua timu a le aso taeao na Mekako. Talofa atu Mekako. Faafetai lava le mafuta mai. Aso atu i nai Marlborough, tulai mai 18 tipi ma lua le taimi nei o le aso atoa 18 timu, o le po ananei 13 timu. I ma le aso taeao 19 susulu manaia le la i nai Marlborough. Faatalofa atu Marlborough. Faafetai lava le mafuta mai. Faafetai i se mafuta mai. Napier, tulai mai 14 degree ma lua le taimi nei nai timu. Oka o kai timu mai nei pia latou. O le aso atoa 15 timu, ma le po ananei 11 timu, ma le aso taeao fai mai nai puaua, a nai tau susulu mai le mata o le la, mai ko pula pula mai a maka pia le faatoa ala. Pei o tatou le faatoa feala le taeao. Pula pula mai a tatou maka, mena uma le pula pula le mata o le la le aso taeao. O fea ngā pula pula mai ke mi. E nā te lua atu a mo faafofoga le tatou. E le, okay, pi, e le au tau le vai. Ne ai. O sa o sa sa la. Ke le au sa vai. Sa o ala le te atu le e se vanga faafofoga le tatou le tau au au. Sa le le sa me le ka o i bo me la pa ina ma ko mai na ko i. Ya na 22 minuta atu la 10 taimi nei. Tau atu nai Nelson, 12 tikri ma lo le taimi nei timu. O le aso atoa 17 timu. Ma le po ananei 10 e le timu. Ma le aso atoa 18 e le timu. Ai la. Faatalofa atu Nelson, faafetai lava le mafuta mai Nelson. Atu atu nai New Plymouth, 14 tikri ma lo le taimi nei New Plymouth, te vai atu nai matua. Ua ua lava le taimi nei. Ya, ua vea la le puaoa ma vea lo maliu timu mai loa. Na nai timu ai loa le aso atoa nei 17 degree nai timu. O le po ananei 11 e timu, e ma le aso taeao fai mai le lava va kimu. Mai kua kimu, kimu nei koe kimu mana po. Fai mai loa timu, se fai se mako malologa, mako a mako le lava va kimu. O na susulu mai fai mai la, o nge loa kou kai lava va kimu. Le la taeao la fai mai matua la i lava New Plymouth. 16 degree ma loa ea, susulu ma le la i le aso taeao. Ina New Plymouth, faatalofa atu New Plymouth. Faafetai lava le mafuta mai, Palmerston North, 13 degree le malolo le taimi nei, taimi le puaoa. O le aso atoa e timu, 18 degree le po ananei, vai timu, ma le aso taeao fai mai e timu la. Ua lau fai mai le vaega lea le timu taeao, i le aso taeao fai mai, ua le lava va foi latou timu. I le aso, pera foi le po ananei, fai mai la ia, la, si o ane ia, a se koe koe lai kia mai matou timu e te toi. Se koe, se mako kimu la kiki akua. Ai la lo oe le uli le aso atoa. La, tulaga e na fai e le pio le timu pa la le aso taeao. La la e, nei tāua tātou, e tāua tātou, whai ngā tau, o le timu la. Ina i Palmerston North, faatalofa Palmerston North, faatalofa mafuta mai Paraparaumu, le mea lea sa whanau AKP. Oi, oi, ngā ngā whanau, oi, i ngā Paraparaumu. Oi, kiki aku sa, ko ia le, le mea pē le umu, ia au parapara la. Parapara le umu, ngā para whai noa le Paraparaumu. Oi, oi. 24 minuta o te ari tula 10, 13 degree ma lua le taimi nei Paraparaumu. O le aso atoa e 18. Nai timu Paraparaumu taimi nei i le aso atoa. O le po ananei 12 e puaoa. Ma le aso la taeao. Fai mai le la, fai mai le timu le la. Fai se matou malologa, ia ae la ai fo tou, na la la taeao na Paraparaumu. Faatalofa atu Paraparaumu, faafetai lava le mafuta mai Paraparaumu. Faatoa atu ina i fefo ia i Tauranga, tulai mai 15 tikri ma lua ea taimi nei Tauranga. A o le aso atoa se 18 timu, ma po ana nei 12 timu, ma le aso taeao 18 tikri timu la le aso taeao. Faatalofa atu Tauranga, faafetai lava le mafuta mai Tauranga. O Wellington e tulai mai 14 tikri ma lua ea taimi nei Wellington. E 14 tikri nai timu, mai e timu ma. O le aso atoa fai mai ona timu ai lea. Ia o le po ana nei 12 tikri nai tele no po. Ma le aso taeao fai mai makua susulu ma nei le la. I le aso taeao na Wellington. Faatalofa atu Wellington. Faafetai lava le mafuta mai Whangarei. 13 tikri ma lua ea taimi nei Whangarei. Ona e timu la le taeao. Ia ona sau e ala le o le timu la ia le aso atoa nei. 19 tikri timu la ia. Mai nei tumau a Samsung with a shower or two. Ia na tulaga nei tumau ala ia. No la nei po a couple of evening shower. Ona toʻulu lea nai timu na pe tolu. Ana nei po. Ona fai e leo se malologa timuga le po ana nei timu. Ia ai mai loa ona susulu mai leo la ina e Whangarei le aso a taeao. Na faatalofa atu ina e Whangarei. La matua manaia lava le tou talatau le aso a taeao. Ia o nei ia nai timu la, nei fai manaia foi. E tatou tatou tulu pele Samoa. Tatou tatou tulu pele Samoa, tulai mai 28 minuto te alu sula sula tatu ma. E fa loa nei. E ala le leai ni tatou news mai Samoa, pe na fa ma news o le susuga le Seiuli. Ona e aso malolo le tatou atunuu o Samoa. O le malolo Seiuli ua o tatou news a Seiuli e alu i Samoa. Le malolo, ia lea foi la malolo le faletua ia mai na pali mai. Ona foi aso malolo tatou ona loto tamaiti. Le tulai mai le taimi i lo tatou atunuu o Samoa, 27 minute o te le tula 11 le taeao. 27 tikri le vela o le ea. Na po, le aso atoa 28. Na upa ula kiki lava nai timu. Mostly cloud with a shower nai timu lo tatou atunuu pele o Samoa. E na fai mai la e le po ana nei 23 nei tau malu. Ia ma le aso a taeao 29. Ia na lau koe na wala. Ia na lau faapopo le isi tikri na tasi le vela. Na lau 29 na wala le aso a taeao. Masalo toatele foi latou na mai nei Amerika, Australia, i fafo na sa fai loto tamaiti atu i Samoa. Ia na la e manaia e fiafia latou pe a timu. Ma vevela ai latou pa e malulu ai maua ai le faamanaia ai le ea. Ma le mafiafia o le palepale le ea. Nei la mo fiafia i nei New Zealand ai ke pi. O le o le fiafia i New Zealand, o le paepae o le tagata. Leai, o le manaia o le latou ea. O ka se manaia o le latou ea, o le malu, le gata i le malu, ia a o le a foi le igoa o le mea. O le fresh. O ka o ka se fresh o le ea New Zealand latou ia, pei lava e mama le ea New Zealand. Ui talofa e, ua la 40, matua 40 nei. E ona o atu lea, e auina atu tatou tala faasolo. E pei ona saunia le susuga ia Efa. A matou fana mai tatou talotau, ia ona o lagolago malosi mai a tatou faletalavale lea. Ua mafai ona auina atu a tatou tala o le sau mo lenei aso, ona o le lagolago mai a le Venus Motors, 14 Great South Road i Papatoetoe. Drive with Venus Motors, 14 Great South Road, Papatoetoe. Sekia Venus Motors. Ina se ke Venus Motors ia na a uma to pesa lea e ona faafofoga mai lea i le tatou tala faasolo e pe ona uiga atu le tatou pa 11 ma le 12 i le taeao nei. Musika. O le Samoa o lo o pei i tu ma le Samoa o lo o pei i sa ua lagolago malosi le tatou polokalame o le taeao o le breakfast ma le morning show mai le 6 seia paia le itula e 12 i aso uma mai le aso Gafua seia paia le aso Toonai. Manatua loa ona e asiasi foi le tatou website ma e susuaina le tatou Samoa o lo o pei i tu ia ma e faatau ai luma sau pese ina o le faatau ai lau pese ina ia le gata i lea o lou lagolago malosi foi lena i le tatou Samoa o lo o pei i tu a le gata foi lea o le breakfast ma le morning show a le tatou Samoa Radio Talaave. Ke mo sa vai toe faatulaina la fai lau tufa moni Samoa manatua loa le Western Union mo le faatinoina o lou manaoga. I Niu Sila e te maua le Western Union i so o se lala o le New Zealand Post ma le Kiwibank faapena foi ma le number one currency e lafo ai lau tupe i Samoa. Silia mai le 20 latou e lai Upolu ma Savaii mo nisi o matalaga fesootai i le telefoni lea o le code number Samoa o le 685 2861 685 2861 pe asiasi latou Facebook page. Manatua le Western Union o le vave ia toe tele o latou lala i Samoa toe faigofie. E faatau se pa, maota mo haafiaga ma tafaoga i vaiaso taitasi, aemaise faitasiga mafutaga po o aiga e pei o aiga o aso soifua ma isi aemaise special po o suega seleni mafutaga po o faalapotopotoga. Faagasolo le free entry aemaise pau o vaitaumafa ia latou Thirsty Thursday ma le DJ masani. Faafeafiaina au tafaoga i faaiuga vaiaso o le faaili malie a le Mount Malaka Band ma le DJ mo booking. Asiasi ane i le itulau o le Facebook a le Fale Spa, fesootai le sui o le tatou pulega sui a minute le atunuu. Telefoni o le 021 023 7797 021 023 7797 ia po o le 09 265 01 47 09 265 01 47. Mai mo foi i luga o lau Samoa TV Talasi i nisi o latou apitoa o le a tuuina atu ai nisi. Manatua le Paradise Spa i na manatua le latou Thirsty Thursday ma le DJ masani pena foi le Malaka Band na amifiaina o le aso Faraile ma le aso Toonai. Ua tatou talafou mai Samoa auala lea o Samoa Radio Talaave ua auina atu ona o faaaloaloga a le Fale Talimalo Sue Accommodation i Fugalei i Samoa. Asiasi nei loa le itulau Facebook a le Sue Accommodation ina ia ono agavaa ai mo latou special rates o lenei masina. O le tautua a le ClickX, ua matuā faigofie lona faaaogaina. Fia lafo sau tupe po o se Digicel top-up i ou aiga po o uo i Samoa? Tonga ma Fiti se taimi vave lava. Asiasi nei loa le upega tafailagi a le ClickX, www.clickxpacific.com. Ua i ai le fesuiaiga o le faatinoina o le latou tautua. Mafai nei ona e transfer sao mai lava lau tupe o lo o fia lafoina mai lau tusitupe i luga o le internet banking a lau faletupe, mai so o se vaega o Niu Sila, Ausetalia po o Peretania o lo o e alaala ai. O Amerika o lo o faatapena le faatinoina ai o lea tulaga i le taimi nei. Na o le $3 le tau e lafoina ai lau tupe. Numera e fesootai mo nisi faamatalaga o le 0800 554 2539, 0800 554 2539, pe asiasi nei loa le ClickX, www.clickxpacific.com. Ena le sina ka mai pi sina lo faasalalau nei luga o le tatou alaleo e pei ona e faafofoga mai. Nei taimi tulai mai ua toe 23 minute tane tulai 11. E ala o atu le mai lo le tatou tala faasolo lea e pei ona saunia le susuga lea ia Epa Api Manino tausaga 42 o le Broken Heart. O le igoa o le tatou tala o le Broken Heart. Numera a le tatou 41 ma le 42 lea ua oo i ai le tatou tala. Matua faalauina mai le tatou tala faasolo lea, ona o lana malosi mai a le tatou fale taavale lea. I&E Quality Cars Limited, I&E Quality Cars Limited. 172 Great South Road, i Otahuhu. O ka o le tele o taavale te filifili mai ai i se tau talafeagai mo lau seleni. Se tau nei loa le I&E Quality Cars. Le telefoni o le 276 7764, 276 7764. Ia po o le 021 08 21 347, 021 08 21 347. Pe asiasi latou Facebook page le I&E Quality Cars. Ela, e oso mai faafofoga Samoa le auina atu lea o le tatou tala faasolo e pei ona auina atu i lea vaiaso ma le vaiaso e lua tatou part mai le afa o le 10. Taimi uma lava la afai na te faafofoga mai ia o le afa o le 10 lava lea auina atu ai tatou tala faasolo. Le saunia le susuga lea Epa Api Vanina talosaga faleilua o le tatou igoa o le tatou tala o le Broken Heart. Ua ou nofo ae loa i luga ma tapena le matou moega ma nai o matua. A o lou tinā lenei augani mai lava se i tope ia ou fia alu i le faaupuga. Ae ou fai atu i si ou tinā, Mamo, o le faaupuga faatoa amata i le 10. E tatau ona fai muamua se lua malu taeao ma tapena le tatou fale faatoa tatou o ai. Oi ia, manaia foi lena tonu. A o au ua ou fia taele. Ua kupu le mala, lea ua fia taele si ou tinā. Ae le iloa pe faapefea ona ou alu e faataele si ou tinā. Ona i ou mafaufauga ia ua oso ifo i lenei taimi, ae le avea lea ma mea ou te le ma ai e faataele si ou tinā. Na uma loa ona tapena le moega, ou alu ifo loa ua sii si ou tinā i le fale taele, ae ou sau e avatu se ie lavalava e fai ai lana sulu, aoao. Ma avatu lona solo taele, ia laki foi o le malolosi o ona lima, ae na o ona vae lava la e mafatia ai. Pau lava lau mea sa fai o le asu o le apavai ma tofu lona ulu ma olo lona tua, a o isi vaega uma na olo lava e ia. Ua uma ona taele si ou tinā, ua ou sau sii mai le nofoa i autafa o lona moega, ae ou faasaga ifo ua sii si ou tamā i le faletaele. Faataele loa ma ou taele atu ai lava. E uma mai ma taelega, oka ua felesi aulelei atu teuga a si ou tinā. Ua uma ona fai ona lavalava i si ou tamā. Ua uma ona fai lavalava o si ou tamā ona ou alu loa faatoa fai ofu fāu. Ia na muamua lava sami le ofu fāu i le kukaina o mea tausami a nai ou matua e ave i le faauuga ma fai atu ai lava le faamalosiga o le taeao. Na uma loa ona inu le matou ti ma nai ou matua, ae ua ou faatu foi mo le tasiina le taavale. Ua laki foi training o le ami lea ou te malosi mai ai, na o ni mafaufauga fai vavale la, ae le tuua ai le mea e tatau ona fai. Ona oo loa lea e le i uma lava lau aitalafu i ou matua ona totogi. Na pei se tinu to loimata maligi. Na pei se tinu to le maligi o loimata o ou matua ina ua lavaai le aulelei maualuga toe fou le matou taavale. Ma ua maligi ai foi ma ou loimata ona o lou fiafia ua faa-surprise nai ou matua. O lou tamā lenei ua tagi mai ua fusi atu au, faafetai mai i nei mea ua ou faia. A o lou tinā o lo o tagi lava ma milimili i lou tua. Ia o le tatou part 11 na o le tatou broken heart. A lea la ua atu e aumai le tatou part 12. Ua uma lea ona fai mai le tala e si ou tama ona ou oso loa lea i fafo ma ou fai atu, se ou alu e loka le fale ou sau ai. Na uma loa ona loka le fale ma ou savali mai loa ua faaola le taavale. Matou agai atu loa i nofoaga o lo o faia ai le faauuga. Matou taunuu atu ua amata na tumutumu mai tagata o le faauuga. Ua tu e taavale ma ua tu le taavale ma ou faapea atu i ou matua, faatali atu i le taavale se i ou alu e vaai ni lua nofoa i le pito i luma, e faigofie ai ona ou laa mai i lalo iā oulua. Ou te oo atu i le hall ae valaau mai le matou faiaoga faapea mai, Brad, o nofoa la e pito i luma o nofoa o oe ma ou matua. Ua ou faafetai atu i le matou faiaoga ma ou savali mai loa i le taavale. Ma ou savali mai loa ua tatala le wheelchair a ou matua ma faasaofai ai. Ave muamua lava si ou tinā, ae ou te foi atu e aumai si ou tinā, o la e tu mai ai Julie le autu. La e Julie, la e tu mai ai Julie le autu. A la e tu mai ai Julie. Ai Julie ua fiu e fai si, fai si ou tamā. O lea, o lea o le a ia tusaina ia ma lana wheelchair. Ae fai atu lava si ou tamā, leai faafetai, a lale ua sau si ou atalii e toso atu a'e. Ua taunuu atu loa i le mea o lo o i ai si ou tamā, ae faa-good morning mai loa ma Julie. Ona o moni atu ai foi lea ma toso si ou tamā i le mea o lo o faatali mai ai si ou tinā. Ua amata le faauuga, ua sao uma tagata, o le taimi foi lea ua oo le faasologa i matou tausaga. Leai se gulu ma se pisa ina ua lao mai lou igoa, o au e faauluulu i ai le matou tausaga. Seivagana ai lou tamā lea e tau le lagona lona leo i le matou fale, ae ua ou tei i le tatagi leotele o lana tusu, patipati i le fiafia. A o lou tinā lenei ua valaau mai, Malo Brad! E tau ua tali le alii i ma talosaga molia i afiafi faisoo. A faalogo tagata i le leo o le pealua lea tusa o tagata malolosi. Ua ou savali mai ma le maligi o loimata ma fusi nai ou matua, ma se i faaula mai au i laula lole. A o le tele foi o tagata ua fetagisi ma omai ma faaula mai au. Ou te savali atu i luga o le stage mo lau lauga mulimuli. Ae paopo atu ia high heels a Julie, le sifi, valaau atu, Malo haere le tauivi! O au pe kākā, pe kake faafefea ea i lenei taimi. Ae ua matai uma e tagata Julie nei. Ua saofai mai loa, faafeiloai mai, se i matuu mai lana ula i lou ua. Ua ou kei lava i le oso atu i le taimi lea, ae oso atu loa ma KB. Ia, na ua uma le tatou tala faasolo na. O le tatou tala faasolo na tau o le Broken Heart, o le pa 11 ma le 12. E le ua fai mai na oso atu ai KB i le va lea. Ue, o oso atu ai le va lea. Kai kai le mo tuni na. O fai ai alu lalo. E le se mea na solo ko lunga i. O ka o ka e whainga KB. Nā tātou tūturu tā mai tātou tala faasolo nā le sainia e le susuga ia Epa Api Vanilla talosaga faleulua o le Broken Heart le tātou part 13 ma le 14 i le aso a taeao. A mutua whakalauina mai tātou tala faasolo lea. Ona o I&E. I&E Quality Cars Limited. I&E Quality Cars Limited. Tasi fitu lua Quayside Road, i Otahuhu. O ka o le tele o taavale te filifili mai ai i se tau talafeagai mo hand cement. Tutai nei loa i I&E Quality Cars. I telefoni o le 276 7764 276 7764. Ia po le 021 08 21 347 021 08 21 347. Pe asiasi latou Facebook page e I&E Quality Cars. Ia pesa ela taina atu ia mo le susuga ia Epa Api Manino tausaga e atu foi lea fan o le tatou tala faasolo le tatou Broken Heart. Tala faasolo lea ia David of Masaga le mafuta mai. Tautai lava se pese please uso masalo ngai lei faiga o lau kauloko a gafi a. Tautai lava David of Masaga ua mafuta mai. Pena foi le vaega uma lava i mafuta mai faafetai lava. Pese le matou. Saffron i Otahuhu. O ka oka i le tele o taavale e filifili mai ai i se tau talafeagai mo lau seleni. Fesootai nei loa le I&E Quality Cars. Le telefoni o le 276 7764. 276 7764. Ia po o le 021 08 21 347. 021 08 21 347. Pe asiasi latou Facebook page le I&E Quality Cars. E tele i taavale i lau fale taavale, ioe e tele taavale. E fia le deposit? E zero le deposit. E mafai ona trade in? Ioe e mafai ona trade in. E i ai se cashback? Ioe e i ai le cashback. E a le cash referral? E maua foi ma le cash referral. E i se latou Facebook page? Ioe e i ai foi ma le latou Facebook page. Manatua loa le Patele Motors o le 39A Grace South Road i Otahuhu, telefoni 276 0303, 276 0303, pe po o le 021 027 50 580, 021 027 50 580. Le fale taavale o le Auto 5 Cars, 711B Grace South Road, Papatoetoe. Tele taavale e te filifili mai ai, talafeagai mo lau paketi. Fesootai nei loa le Auto 5 Cars, telefoni o le 09 270 408, 09 270 408, ia po o le 021 499 22, 021 499 22. Pe asiasi le latou Facebook page le Auto 5 Cars mo faapitoa vaiaso taitasi. Manatua loa le Auto 5 Cars, 711B Grace South Road, Papatoetoe. Le Quick Cars e vave le latou auaunaga i le faagaoioiga o lau talosaga toe vave maua le tali o lau talosaga. Apalai nei, maua lava nei lau taavale i le Quick Cars. Ova ma le 50 taavale e fai ai lau filifiliga, maua taavale lelei toe taugofie. Susū mai loa i le Quick Cars, Tuatusi 292 Great South Road, Manurewa. Faasootai mai loa matou i le numera telefoni 391 1322. Fesili mo au nei, sili feseitai le numera 391 1322. Le Tuvalu Vehicle sa amata le tau o latou taavale mai le $6,995. E i ai latou finance option e te filifili mai ai mo le faatupeina o lou sa. Ae i ai aiaiga faapitoa Tuvalu Vehicles i le 242 Great South Road, Takanini. Telefoni 09 2666 077 09 2666 077. Pe asiasi le latou Facebook page Tuvalu Vehicles mo faapitoa vaiaso taitasi. Sa ese o le fono le aiga, ua loa e toe faatali e fesootai le susuga ia Sasa Esikielu o le TM Cars i le 520 Grace South Road i Otahuhu. 500 referral fee ia ma le $1,000 sio atu lava i le $5,000 le cashback aiaiga faapitoa. Fesootai nei loa Sasa Esikielu TM Cars, telefoni o le 09 276 2222, 09 276 2222, ia po o le mobili o le 021 042 859, 021 042 859. Le TM Cars, 520 Grace South Road, Otahuhu. Le Venus Motors, faamama-avega mo oe, mo le faatupeina o lou sa. Ae i ai aiaiga faapitoa. Venus Motors 14 Great South Road, Papatoetoe. Telefoni 0508 099 055, 0508 099 055. Pe asiasi le latou Facebook page, Venus Motors, mo faapitoa o vaiaso taitasi. Hey! Fakamolemole lau susuga ia Silva Gavalesi ma lana pese matagofie na fai mai mai ai nei e na sa vai te foi na tatou kamupani pisinisi na pei ona e faafofoga mai ai. Matua afai na mafuta mai ia toe faamanatu atu la afai na saili su sa ia po o le isi au taavale le soo ai next your next car. Aua ne i galo ia te oe le tatou fale taavale la pei ona i ai True Value Vehicle, fesootai susuga ia Ash pe na tamaitai ia Kennedy, o le latou numera o le 092660777, o le latou tuatusa o le 242 Great South Road i na i Takanini. O le isi tatou fale taavale Quick Cars Limited, o lo o fesootai susuga ia Andrew Bra, o la numera o lana telefoni o le 021 87 8635, 021 87 8635, e le na 292 Great South Road i na i Manurewa. O le Quick Cars na. GM Cars, susuga ia Sasa Ezekiel, o le 021 049 2859, 520 Great South Road i Otahuhu, tatou tuatusi. Venus Moto, le olaolagi malosi tatou le tatou tala o le tau. So faafesootai susuga ia Amen Sharma, o le free call, o 5 o 8 o 9 9 o 55, o 9 o 5 o 8 o 9 9 o 55, numera 14 Great South Road i na i Otahuhu. Le Auto Pride Cars, mo le matai o Monica, pe na foi le susuga la ia Faulaau Taula Sini. O le numera la telefoni o le 09 2 7 0 4 0 8, ia po o le 0 2 1 1 1 7 9 7 1. Lea e. Ia, ma le video numera lea o le landline, o 9 2 7 0 4 0 8. I na i le 711 P, Great South Road, na i Papatoetoe. Le IME, le olaga mai tatou, le olaga mai tatou tala le faasolo, o le broken heart. O le susuga ia Ibrahim, le numera telefoni o le 09 276 7764, 276 7764, ia pe te sui foi le 172 Great South Road, na i Otahuhu. O le Patel Motors, susuga ia Laki, o le 09 276 o 3 3, o 09 276 o 3 3, ia po o le 39A Great South Road i na i Otahuhu. Paradise Bar Club, susuga ia Menuta Lotonuu, ia ma le tatou sua kamatesi. Na, tatou kamupani ma na fale taavale ma na uma ona tauina atu ia te sui ai. O le taimi nei, so mai tau tau ai na i Ausetalia o pena foi ma Amerika. Ia, po o le a foi le tulaga i le latou tafusi fia ia latou nei taimi a. Ua mafai ona auina atu a tatou tala o le tau mo lenei aso, ona o le lagolago mai a le Venus Motors, 14 Great South Road i Papatoetoe. Drive with Venus Motors, 14 Great South Road, Papatoetoe. Sekia Venus Motors. Ia, tau tala tau taimi nei so la ka mai po o le a tulaga i le tatou tala tau na i Sydney, Australia. Talofa atu i latou uma lava na mafuta mai na i Sydney, Australia. E itu mai tau Siniva tai falesua. Mai toatele o latou lavaina o Siniva e tau atu lona suafa a. Tulai mai latou taimi ua so ko lakou ka fa refresh le mea lea a. 2 minute ua tea le itula 9 i le taeao. Vai 2 itula na e vai tatou. 2 minute na fa pei foliga mai lau toe ae aoga a Australia. Malo lava, faamalo atu nei matua na o atu foi mo lenei fanau i aoga. Malo lava i nai fanau foi na o atu foi i aoga. Faamalo atu foi ia outou uma na mafuta mai Sydney, Australia. Tulai mai 19 tikui malolo ia taimi nei. O le aso atoa e 29. O kai, kai pei lava le vela o Australia taimi nei, kai pei le vela o Samoa. Matua vela, o le po ana nei 16 ma le aso la taeao. Na lai manaia le tau taeao na e paolo. Low clouds kula, na lai pau mai lalo le vela i le 20 degree. O le aso aia o se vela o Sydney na i Australia. Talofa atu Sydney, o le tai lava le mafuta mai. O tou taimi nei, le ua 3 minute tea le itula 9 i le taeao. Tau nai Melbourne i Australia, ma le toatele foi latou na mafuta mai. Ua lava ia Serafina Nani Senonu, ia e fai ma sui o outou. Serafina, ia la fai o ma sui o lenei aso. 3 minute o tea le itula 9 na Melbourne i Australia. Tulai mai 14 tikui malolo ia taimi nei tele ona puaoa. Aso atoa 18, na fai sina na 18 ana e sulu manaia la i na Melbourne. O le po ana nei 7 degree, ma le aso taeao 21 degree le vela o le ea, ae susulu manaia la i na Melbourne. Faatalofa atu Melbourne, faafetai o le mafuta mai. A tou taimi nei, le ua 3 minute tea le itula 9. Tatou na Brisbane. Brisbane, Ausetalia, e lea faatalofa atu, avea i ai tamaitai na faatoina fesalai i fai ma sui o Brisbane, Ausetalia, latou faatalofa atu i ai. Ia, e na tulai mai 4 minute o tea le itula e 8 i na i Brisbane, Ausetalia. Le kai kai, 3 itula e 4 i matou New Zealand ma Australia. Ia e 4 itula e 4 i Samoa. Ka e le va. O le aso atoa fai mai 28 degree na fai mai e timu, e timu la. Variable cloud with a shower. O le po nei 19 clear. O ka e manaia le clear la nei. Ma so taeao fai sina vevela. 29 degree ae sulu manaia la e nai mea na nai savili na pe oso faatautau ai fai mai thunderstorm and spots. Mai oso oso faatautau ai na i Brisbane, Australia. Faatalofa atu Brisbane. Faafetai lava le mafuta mai. Tau nai Perth, Perth Australia lea mafuta mai susuga lea Talaipo Pau. Ia, e ia lou suafa Talaipo Pau. E fai ma sui o outou uma lava le mafuta mai nai Perth Australia. I Western Australia. 4 minute e tea i le itula e 6. Fefe, le vaai la i ai. 5, 5 itula e 4 i tatou mai ina. 5, le ua 5 minute e e tea i le itula e 6. 5 itula e 4 i matou nei New Zealand ia ma Perth Australia. Tulai mai ana lava e le i ao. 6 degree na e oi ko masina na le. Ia, o le aso atoa e 10, 20. O ko kai sulu mane la ina e Perth Australia. 20 degree, le ma se ao lava e la vea ai. O le po nei 10 degree, e na e tele ma le po, ma le aso taeao 18 timu la, timu la le aso taeao. Talofa atu Perth Australia, taeao mafuta mai tou taimi nei faatoa 5 minute e tea i le itula e 6 i le taeao. Ia, na sala atu loa le tatou tala tau Amerika, San Jose, California, mea mafuta mai tatou S4 Len, le sui lea o le tatou Samoa TV Talasi, le tatou Samoa Radio Talai, lea ua tulai mai 5 minute e tea i le itula e 3 lea ua uli. Ia manatua le Sapati nei a latou, ia na lau fai le latou le latou lotu tamaiti, na foi ua 3, la foi ua 5 minute e le itula e 3. Ia masalo na la ua o le taimi foi lea la ua amata ina falo le maoga. Matua kaakiakia lava. Matua leai se mea mafai. Na pau lava fai mai, a, pe foi ua gula, pe foi ua fala, i le tele o taumafa o le lotu tamaiti. Faatalofa atu ia latou mai mai San Jose, California. Ia, le Tafatolu, ia le gata foi loa tamaitai ia Ese, ona si ona alo na ia ia Supinia, le gata i loto tele o latou mafuta mai, faafetai le mafuta mai. 5 minute tele itula e 3, 28 degree vevela o le taimi nei. O le aso atoa e 28 tumau ai vevela o le 28. Sulu mane la po le 12 kilia ma le aso taeao 29. Sulu mane le la ina i San Jose, California. Faafetai le mafuta mai San Jose. E pi, le aso kala mito. Tome, o le ka kia la, ko so le. Ma ko ma, ma. Ni o fa o na upo ma fa mai foi lau lelei. Ia ma ko lau lelei ia ma o ma. La tulaga la e latou na mafuta mai na San Jose, California. Malo lava, malo lava le taumafa. Usoga, e lau ua ua makamaka ia taaloga foi latou o le NFL e po le a ea. Ia na la le kuku ai isi ai saofai isi i lalo le fia kuku. Pe a sisi le tatou fua. Tai lava mafuta mai San Jose, tua atu ina i pe le isi mea, i mea sa tupu ai le tatou faalavelave foi le lakiti. La fu fena sa tupu ai faalavelave. O toro, o toro. Nei, o le faalavelave lea tupe Amerika, e se faalavelave lea tupe a tatou i Niu Sila, o taro ai latou. Oi, o Las Vegas. Oh, wale ka unga le ka malo Las Vegas. Na, tua atu ina Las Vegas, se tulai mai 7 minute o tea i le itula e 3. 31 degree vevela o le ea ina Las Vegas. O ko se manaia o le tau Las Vegas. Ia ma le aso atoa na e 32 degree, ma le po e 14, ia ma le aso le, ma le aso taeao 24. O ka kai, leai ma se ao lava ma se manu lava e tasi e lave se vaalele. Leai ma se mea lave ai le sula la ina i Las Vegas. Manaia le aso le kapanga koe o ka noko au. O ia o so le kepi. E le le malie lau tala kepi. E le whakamalie le aso e e au e koe se lunga se ko ngā pare e kapanga. E le malie ko le malie a ko le ma se malie. Faatalofa atu latou ma le mafuta mai na Las Vegas. Faafetai le mafuta mai tua atu ina Morena Valley. Morena Valley tulai mai le mafuta mai atu mai tau team Mount Lito. E 29 degree vevela o le ea taimi nei, o le aso atoa e 30. O kai tule kwa o atu le vevela o Amerika nai lo o Samoa. 12 degree le po ae 39 le aso taeao. O ka se sulu ma le la na Morena Valley. Ai 8 minute na o te le itula e 3 i na i Morena Valley na i Amerika. Te toki na Long Beach. Ai tu. So atu la page me ma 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 mai fai ai. Ia me latou ekalesia ngā waka kai se tele o latou na mafuta mai nei Long Beach. I tatou polokalame le aso ma le aso. 9 minute o tea nei le itula e 3. Ia, na itula nei 22 tikiri malulu o le ea. Nai faisiga manaia o le tau nei Long Beach, nai faisiga le vela e le malulu, nai manaia. O tulaga ai le sulu la, e leai se mea whauka, le manaia le sulu manaia la i Long Beach. 23 tikiri malulu o le ea temi nei, o le poana nei 16 ma le aso tau, 30 susulu manaia la i Long Beach. Faafetai lava le mafuta mai Long Beach. Aemaise lava tamaitai na mai fai ai ma si o latou aiga atoa lava na mafuta mai na i Long Beach, ina i California, ina i Australia. Ia, o lava ia la na, o lava ia California, so latou e mai se sia fea o Alaska. Ah. Atu atu nai Anchorage, ia nai Alaska, e mea mafuta mai tamaitai o vea tau ave pepe, se kau sui e foi se tatou vaai, ah, o le a tulaga i ai. Ia ua sa, ia nā lava i ese foi le latou taimi, na 10 minute tea le itula e 2 ina i Anchorage, ina i Alaska. Lele, vai la le eseesega o tau. 6 degree le malulu o le ea, na fai mai nai timu. Ia, ma le po ananei, ma le aso atoa e 8. 8 degree malulu, nai timu. Ma le po ananei e 3 degree nai timu, ma le aso taeao, na le manaia le tau nai Anchorage, Alaska. E 9 degree, sulu manaia la i le aso a taeao i nai Alaska. Na, tulaga i, tau tala na tau i nai Alaska, e o le a taimi, 10 minute, na ua tea nei le itula e 2 i nai Alaska. Na, o ma, o tau tala na tau i Australia, faapena foi ma Amerika, mo le atu ai le faafetai ia latou uma lava na mafuta mai Australia ma Amerika, faafetai lava le mafuta mai. Ua mafai ona auina atu a tatou tala le sau mo lenei aso, ona o le lagolago mai a le Venus Motors, 14 Great South Road i Papatoetoe. Drive with Venus Motors, 14 Great South Road, Papatoetoe. Thank you, our Venus Motors. Ia, mo tatou pese le la tai atu, ia ona tatou atu le tatou polokalame mulimuli, le last hour lea o le tatou breakfast ma tatou morning show, ia o le tatou polokalame le taua o le vilivili ma le kalikali. Au le kali mai. A vili aku kali mai ka mo. Thank you. O le Samoa loa pea i tu ma le Samoa loa pea i sa ua lagolago malosi le tatou polokalame o le taeao o le breakfast ma le morning show mai le 6 seia paia le itula e 12 i aso uma mai le aso Gafua seia paia le aso Toonai. Manatua loa ona e asiasi foi i le tatou website ma e susuaina le tatou Samoa loa pea i tu ia ma e faatau ai lou sau pese ina o le faatau ai lau pese ina ia le gata i lea o lou lagolago malosi foi ina i le tatou Samoa loa pea i tu a le gata foi lea o le breakfast ma le morning show a le tatou Samoa Radio Talaave. Ke mo sa vave toe faatinoina lafo ai latou faamaoni Samoa, manatua le Western Union mo le faatinoina o lou malaoga. I Niu Sila e te maua le Western Union i so o se lala New Zealand Post, ma le Kiwibank, faapena foi ma le number one currency e lafo ai lau tupe i Samoa. Silia ma le 20 latou e la i Upolu ma Savaii. Mo nisi o talaga fesootai i le telefoni lea o le code number Samoa o le 685 2861, 685 2861, pe asiasi latou Facebook page. Manatua le Western Union o le vave ia toe tele o latou lala i Samoa toe faigofie. Le Maota Pa, Maota mo Afiaga ma Tafaoga mai vaiaso taitasi, aemaise faatasiga, mafutaga po o aiga, e pei o aiga o aso soifua ma isi, aemaise special po o suega seleni e mafutaga po o faalapotopotoga. Faagasolo le free entry aemaise pau o vaitaumafa ia latou Thirsty Thursday ma le DJ masani. Faafiafiaina o tafaoga i faaiuga vaiaso o le faaili malie a le Mount Malaka Band ma le DJ. Mo booking, asiasi ane i le itulau o le Facebook a le Fale Pa, fesootai le sui o le tatou pulega Susuga ia Minute Lautaluu, telefoni o le 021 023 7970, 021 023 7970, ia po o le 09 265 0147, 09 265 0147. Mai mo foi i luga o lau Samoa TV Talasi i nisi o latou atoa o le a tuuina atu ai i nisi. Manatua le Paradise Spa i na manatua latou Thirsty Thursday ma le DJ masani pena foi le Malaka Band na afiaina o le aso i le mane aso Toonai. O tatou tala fou mai Samoa auala lea o Samoa Radio Talaave, ua auina atu a faaaloaloga le fale talimalo Sue Accommodation i Fugalei i Samoa. Asiasi nei loa le itulau Facebook a le Sue Accommodation ina ia ono agavaa ai mo latou special rates o lenei masina. O le tautua a le ClickX, ua matua faigofie lona faaaogaina. Fia lafo sau tupe po o se Digicel top up i ou aiga po o uo i Samoa, Tonga ma Fiti i se taimi vave lava. Asiasi nei loa i le upega tafailagi a le ClickX, www.clickxpacific.com. Ua i ai le fesuiaiga o le faatinoina o le latou tautua. Mafai nei ona e transfer sao mai lava lau tupe o lo o fia lafoina mai lau tusitupe i luga o le internet banking a lau faletupe, mai so o se vaega o Niu Sila, Ausetalia po o Peretania o lo o e alaala ai. O Amerika o lo o faatapena le faatinoina ai o lea tulaga i le taimi nei. Na o le $3 le tau e lafoina ai lau tupe. Numera e fesootai mo nisi faamatalaga o le 0800 554 2539, 0800 554 2539, pe asiasi nei loa le ClickX, www.clickxpacific.com. Ena, o le nisi la tatou kamupani pisinisi alofa sa lauiliu tatou ala lea, o le itula mai le taimi 18 minute ua tea nei le itula 11. Ia lea ua kako atu loa le tatou polokalame lea o le vilivili ma le kalikali. Ia, vilivili atu, ia ona e kalikali mai la ia lea. Ia, fesili atu foi ia te oe po o le a le tulaga lea e i ai oe i lenei taimi o le taeao. Ia, po o le a foi se afai o na e te mafuta mai, a o le se faimakako e nofo i le loto tamaiti, po o le a le tulaga sa i ai ananafi. A e pei o le tulaga lea lea na vilivili atu. A kalikali mai lau telefoni Lulu, Lulu Nika Timu Faoagali, o lea ua vili atu ia te oe, kali mai lau telefoni faamolemole lava Lulu. A i se isi o na e faafofoga mai, faafesootai ifo Lulu, o lea ua vili atu i ai, ua atu. Manatua foi, na o latou lava lea sa foi a, lea sa like mai i le tatou vilivili ma le kalikali. E le mafai ona ou soona kavili atu fua ia oe, pe afai o lena e te le i like mai. A Lulu Nika Timu Faoagali, O lo o manaomia nei oe e te tali lau telefoni i le tatou vilivili ma le tatou kalikali lea na auina atu faamolemole lava. Ia ou te vaai atu lava e leai lava ma sina tali mai o le telefoni lulu. Ou te le iloa la po o le a le mea na vilivili ifo ai fua a. Faatalitali pea le tali mai a Lulu i le taimi nei. Lulu, tali mai lau telefoni faamolemole lava Lulu. Pe kaloga kau e kepi, o le a tulaga sa i ai outou tamaiti ananafi kepi. Malie! Malie mo kolo ka mo ke anafi. Pai ma ko kala, pe ko kala, pai ma kala. O o sa ma ko o ma lo anti pai ma ko kala. Pai ma ko kala la, wa le ko kele kisi ma ko kala sia. Le ko kele kisi. Ma ko pa ai ma ko kala sia. A a a na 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 po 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 ma ko lo ko ma pila le kasi le ko la ma ko lo. Na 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 le. Na ua foliga mai ua le talia nei le tatou tali atu o tamaitai na o Lulu, Lulu, aua nei ou toe vaai ia oe i luga o Tatou atu ma nisi tatou valaau faamolemole, ia faamatala, faamatala kepi, faamatala, faamatala, o le a le mea na oo i ai? Ia na, e kasi le itula o matou lotu, leaga e le toatele nisi o matou, e le toatele nisi o matou ekalesia. Ae kasi le itula na matou na fai matou tala, matou ma si au aunty, na sa fakakiga lau aunty ae faatama au. Malie ia o matou tala sa fai. O matou kanisi ai tagata, kanisi ai tagata o le ekalesia. Kanisi isi a kalie isi. O ia, o sole, asa mo kalie. E kalie le malie o. Ia, le faafetai. Faafetai lava tali mai tamaitai o Ana Maloi. Faafetai lava Ana Maloi le tali mai. Le la fiafia lava le taeao faatalofa atu Ana Maloi. Faafetai lava mo lou sefega faika o kiga o kalinga a KP. Talofa Ana Maloi. Ana. Ana Maloi. Mo fiafia Ana Maloi, pe mo tupu. Talofa atu ia Ana Maloi. Ana Maloi tasi, Ana Maloi lua, Ana Maloi tolu, Ana Maloi. Ia, le mawhai ngolongola mai kore mele tupu, le lologo mai ka Ana Maloi ke pi, kore pa mele tupu ia Ana Maloi. E se koe ako te toe vilivili atu pe tali mai se isi tagata o ke loko afai ai le kali mai, lona pe o ka mo le fale tonu a le kepi. Ka te iloa i ai, ai le mea video ki mai kai ngā kali mai, video ki ai, ki mai kai ngā le le koe, video ki ai, oi ngai video, video ia la koe o pea moi. I lou vili atu tamaitai lea o Tia Tofa Sami, Tia Tofa Sami, kali mai lau telefoni faamolemole le vilivili atu, a le lo sau kali vili mai, na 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 mo e tou loko miki. Ia ma mai ia mo ko loko miki, e fale ke le fa te kupe se mo ko mai pe au maua. Le nga le ko kele ki si o matou, mo ko lima ai. Ia ka se puru ka la si ai, ia se puru ka la ko si ai. Ia e le se ma le se mea matou. O tuli, o fa ia fai kala e le se mea. O ka va ai ia le se ka le si fai kala a fai kala ma le anteli. Ia le se ma ko kupe. O ka ko ati a me le ma ka la mai ma se pe au e. Le ma ko a me pe a ba la la me pa ko ma ko e pe ma ko e ma ko le sa. Me nga le se pe pe ma si ma si a hoya. Ma si ma si fai pe au e e e le ma su ka la ko pe ma. Ko e bi ia so. Ke si alo vila atu loa alo kama o Tony Mila. Tony Mila, kai mai lo telefoni faamolemole, le o vila ku ia oe, a kausia ia kali mai le telefoni. A le susuga ia Tony Mila, le o vili atu i ai ia, ke masalo pau lava nei o faamoemoe a le KP. o le susuga lenei ia Tommy. Tommy, kali mai le ka telefoni, Tommy, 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 lea ua tulai mai taimi 24 minute i le itula 11, te faatalofa faafetai lava le mafuta mai, afai te mafuta mai, faafetai lava le mafuta mai i le tatou Breakfast ma le Morning Show, le tatou Samoa TV Talasi ma le tatou Samoa Radio Talave, ia o le Mr. Humpe la kama KP, ia lea lava tautuaina atu le tatou atunuu, ia ala lea i luga o le tatou polokalame lea o le vilivili ma le kalikali, ia tatou e leai se kali mai talofa e, leai ma se kali mai, ia lea la so lakou loa la ka, oi lea ua vili mai Ana Maloi, ia se o lakou e kali Ana Maloi po o le a le mea lea ua pe kali kalisia ia e kali kali mai e kalisia ia ae okay e flu auē talofa e kalisia e flu ke vai atu lea slow lava ia na la fai mai le talofa e. Ia so lakou loa e vili sao atu loa le tamaitai. A kali mai ka faatali mai Ana Maloi o te vili atu oe, aua nei e toe vili mai lau vili sao atu la o le taimi nei Ana Maloi, kali mai lau telefoni i le taimi nei Ana Maloi lea ua vili sao atu loa oe ina faafetai ua kali mai ke kalusia ia ae kali ae lagona atu le leo Ana Maloi. Ana Maloi. Hello? Tchau! Faafetai lava le o oe mafua ai e lo i o oe nai mafua ai le Mafua mai a oe, ngai ni another call. Leai, ia a lea foi o au le vili atu ia na la ua fiu e lou atu masalo e isi mafuaaga na i ai o ia oe. Ia Ana, lelei tele le mea sili mo lau avanoa. Ana Maloi, ia o a mai oe, o a mai oe nei taeao? Manuia faafetai vai ia susuga. Ia, se fesili atu, manatua foi ia o Sydney, o le se le mafai koe tau atu aua o Sydney, Australia, na te mafuta mai. Ia. Sao lelei, ia, se i fai se tala, o le a le tulaga sa i ai le tou Aso Sa Paepae ananafi? Oi, faamanuia atu ona matou, o matou na ekalesia o le Mamona, a, ia o matou la o le Aso Sa le Lasau. Oi, oh, ia, okay, o toe le Lasau las, oh, ia, lisi mo ia. Ia, le Aso Sa le Lasau matou. Ia, faapena foi ma Samoa, ma Amerika, faapena foi ma Samoa ma Amerika. Leai, na o matou, na o matou le Aso Sa le Lasau e fai uso le Mamona e ese a latou a. Ia, luga o kala pe Mamona uma lava i Amerika ma Samoa, tusa uma lakou, Ia. le Aso Sa le Lasau. Ia. Oi, ia, na le manaia, manaia foi na, ia, se i tau sue se, se, se ualota Mamona ma te onu KP ma te matamata ai, a, i le vaiaso le aso. Ia, o le ala le sauniga na au sauni o le tinā ma le fanau i lenei vaiaso, fanau toa e aoga, a. Ia, le toe e aoga i nei. Malo, ia. Ia, le mea masani ia. Masani o le Facebook ma le, o ia, o le masani o le Facebook ma le moe, a, Ana Maloi. Ma vaai ka mai, ia la le. Ma le puepue mai o waka, oka oka e. Ma fe whaka me lo mati o ata le tuitilo atu e lunga le, e lunga Facebook le manga, ia le ila ia lo mata. Fe mai lo maka. Ah, pero le no te ia maka no pa mai ya. Kei pi o le manga ia le maka ka mai kai Ana Maloi, le masini tā ki kilo ke fe mai manga ia le ila mai. Ah, Ana Maloi, faafetai lava, ia, o le a se breakfast o le taeao, se tika mai sau breakfast ngā se se mafalogologo koe ma KP, ia, ngā ma o le faatau mai le, ia, pe faakau mai e make ai e nei taeao. Ia, la le stampo le ka mai kile le sani taeao, ia, ma le tolu, ia ma le kikoke. Oi, oi, se ko sau, ko sau kasi ia, o le a? La ko scramble egg, ia ma le toast, ia ma le kikoke. Oi, ke fai mai le scramble eggs a va e ko le kafe mai o le whāua KP, KP, se vai le whaafonga o le tatou. Ana, mo ko via ai le scramble ngā, scramble eggs ngā ka mai ia. E le se na ko mai le ia o. O le se na ko mai le, le whakalikali au ki a oi. E se mea ko se na ko scramble eggs. Ia, e le se mea, e le se mea, ia, o fe merkali, e le se mea, Ana Maloi, e le se mea, E te se mea. Na, Ana Maloi, aua nei, ia, le ua alu e se kama, matua foi Ana Maloi, na wha mai pātele, e tō tele o tātou e o i lotu, ia, ai a o te mea o le o le whavau, e le ma se o tātou e alu, ia, ai, a alu foi se se mao. Ia, aua lava, aua nei, aua lava nei pepelo se se o tātou, ma fai se se mea. Ai fai mai lo lela mai va, ta, e vaiaso nei, e moi lava lau tala. Mai vaiaso nei. Ia. Oh, oh, ia, oi. Mai le, ka ke pi, maskalima, ke pi, maskalima, maskalima. Ko le pō, ma lima ka ngalo. Longo winga la mau tinoa la fa la aua wai, nukua la mai pātele. Ia e a fai ai matua pepelo, ia a fai pepelo ngele la ta. Ai la ia se mo ia a mo lo matua na sa o tu so ekalesia le la sa o tamaiti la sa nei ia a la manuia la sa. La tu le taimi ana malai mo le alofa mo so peso manao ia ta fa mavae foi le faafetai lava mo le kalikali mai ta programa le vilivili ia ana. Ia faafetai lava Mr. Gamo ia mo le tolofaga i nai aiga lava i Samoa ia e gata i lona Niu Sila ia ma ko se itu lava o le mea lena ne faapea sa lafo ai. Ia aemaise ai foi fola masani o le tofaaga o le lo faapea faalogologo atu i le leitio talalasi. Ae faafetai lava mo le polokalame matagofie o lenei taeao. Alofa tele atu mo lona mataiki. Tai lava ana, tai lava ana loi, ia la se la pese, la pese te muna ta atu mo e ma. Ia pule lava lau susuga po o le a se pese manaia se i evaeva ko lenei taeao. Seki, tai lava. Ia alofa tele atu mo e ana, manuia tele lau aso. Fatofa, fatofa, fatofa. Na, te mai na ana maloi. Na sa vili vili atu ai, ia ai kali kali mai, ia vili tele ana maloi, ia ke pi. Ia vili kele, ia vili mo ia sa vi. O ke pi ia vili mo ia sa vi. Lau tula mai temo a fatau le tula sima tasi. Ia le tau vili vili atu pea le vaega lea le kali mai, a fai mai lau se uso le a tami mai. Se uso, malo lava, se o le kua kai kai luma le ea. Faamolemole lava. Oi. Ia le se mea la vili vili koe fua pe afai tele muna atu o luga le ea tami. E fei ia tami, mea o le kua i luga le ea. Ia so faasoasoa foi le tatou vili se ka mafai aku si vaega lea laku lava i le ai ia ka aku loa ma le pese mo le tamaitai lea o Animaloi. A alu atu ae le kali mai, e leai ia se mea la a toe fai ai foi se kala pe afai lava e alu atu ae le kali mai. Alu atu le avanoa, ou te ofo manatua o avanoa le le ao maua. Na ui faafetai ua kali mai lau kama o P-Fab, lelei tele P-Fab. Lea la faatalofa atu P-Fab. Talofa P-Fab. Malo. Malo le soifua. Malo soifua. Malo soifua lau susuga. Malo, malo soifua P-Fab, Pilikaki. Lau susuga P-Fab, o le manatua foi o tamaiti nei ia outou a. Ia. Manatua foi o le tou tamaiti nei, manatua le Aso Sa nei ia outou a. Ia, le Aso Sa, ia, le Aso Sa, o tamaiti nei mai fafo. Ia, na, ia, se fai, fai lau tala, o, e, se, se fai sau tala i lenei taimi, o le a le tulaga lava e i ai le loto, ua uma, ua uma le makuaagai po o lena e le, e le i, o le a tulaga lea e i ai oe ma si tou aiga i le loto mai taimi nei? O, ua ku ia tamaiti na laki la i le la tamaiti ia sa tamaiti faigaluega. Oi, oi, talofa e, talofa e. E, kaiaga, kaiaga, ia, ae, ia, oi, fefe. Ia, na manaia foi na, na e te alu, o, o, mau ki ngoa ke faigaluega po o fea mea mai ke i ai. O le KP. O le moe KP o ka. O le moe KP o ka mo le kikilo. La mo na na skama, na sa, na sa la faigaluega. E le se se mea o i ai. E le o moe se se. P-Fab, o la la tau la tulaga le, na ua manava. Awai foi talofa e, ia na. Ia P-Fab, ia faafetai lava mo le kalikali mai lana atu faigaluega. Lava atu le taimi, e mo le alofaaga i si ou toalua ma si fanau le mafuta ma le fale po o na foi le lotu. Ia a ma nisi foi o friends ma ou aiga, ona ta faamavae lea lana atu faigaluega a P-Fab, faafetai lava mo le kalikali mai. Tai lava, tai lava le susuga, momoli atu ai le alofa ia outou uma lava. Manuia le tou aso. O ia, o le pauaga. Ia mo le tamaiti la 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 tautou la. Ia, o ia, lelei tele oe, a pa se, e le faiga e off. E mana le off o ia se te se se uma loko mai ke koe e toe faigaluega la ia le. E le mafai, e le mafai ku mai kai. Le mafai. Ku mai kai, e le mafai ku mai kai, mga o ku mai kai ngai ke la. Ah. Maua le, maua le ova pifa. Pifa, faafetai lava atu mai, ofa atu ma oe. Le a se pese te mena ata atu ma oe? Se mea, pese. Se pese a. Ina, ese lo fiafia le tagata fai mai so se pese a. Faafetai lava Pifa, alofa tele atu. Manuia le aso. E fast uso. Ia fast, fast pala. Na, le susuga lea ia Pifa, Pifa. Pilikaki na sa kolosi atu i ai. Ia aua foi le tatou polokalame lava nei o le vilivili ma kalikali. Fai mai o la faigaluega o ia. A la e oo lava le tina. fakatamaki i latou tamaiti a la e faigaluega. Ia le tulai mai taimi 37 minute o le taeao i le itula 12:32 ona faamuta foi lea o le tatou breakfast ma tatou morning show. Ia ae susu mai le afio mai le afioga ia Asiata Pio, aua foi lana polokalame masani o le faaauauli i le tatou tatou Samoa TV Talasi ma le tatou Samoa Radio Talaave i le 12 seia paia foi le itula e 4 i le afiafi. A o le taimi nei, e fefe, so aku faatalofa atu ia latou le mafuta mai. O ai latou ia mafuta mai, talofa atu susuga Jeff na mafuta mai i fe foi e mea foi mai Jeff, na mafuta mai Kagaka. Tala Jeff e mafuta mai, leaga te iloa latou uma lava na ola mafuta mai i luga o le tatou breakfast ma le tatou morning show i luga o le tatou Samoa TV Talasi ma Samoa Radio Talaave, e le gata foi lea, o latou na mafuta mai i luga o le tatou alaleo, so o se mea lava na mafuta mai i pio i Vili. Pena foi Siniva, te Falesua, Luisa Femaona Aiu. Ia ma le lisi o latou e on and on ia. Ia e si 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 mo loko mai e se leaga le tatou le vilivili ma le kalikali. O fea o le vilivili ma le kalikali. Sau se si, sau se si se kope pai le vili manua le taina le tatou pese. O ai le si le ui pa ia ko ke lo latou lua mai. E mena o vilivili aku. E fefe, e fefe le kokeli. E le se mo e, o le alu aku ai, o le a vili aku ai. E lau vili atu tagata mautinoa e tali mai. E le lau vili atu tagata mautinoa e tali mai. Ma le maumau ai fua o le tatou taimi latou ia ma minute ma sekone le totoe o le tatou polokalame. Lau vili vili atu tagata e mautinoa lava e tali mai. E pei la o le susuga lea, ia, le le taua lona suafa. E uma tali mai loa kau loa ma lona suafa. E pei la o le susuga lea, ia, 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 e le talia. Epa, epa Api Vanina, talosaga fale i lua, e le ua kali mai le telefoni, ia, e le isi tulaga, epa, o ia lea o lo o tusina le tatou tala lea o le broken heart. Talofa atu lau susuga Epa, talofa Epa. Ia, talofa lau susuga, malo tapuai nei aso. Malo lava a Epa, ia, o ngai o kei a mea uma i nā Italia, a le isi mo faletonu. O kei a mea uma. Ia, lelei, e mea nā le fiafia, ma uma kei pi, leaga e te ma te vaai atu o le isi taimi nā, e pei e vaai atu pe o kau le okay mai. Ia, e mea sili nā ua koe okay mea uma, a Epa. Ae. Ia, lelei, lelei kele oe, leaga o oe se tagata foi lele e nofo i lalo ma mafaufau, o oe le o se tagata foi lele ika i tā ia ma ika ia, a, ma se tamai, o le a le umi o, le a le umi o lau ita Epa, e le a le umi e ke ika ai, ae uma. E le a kua se ikula. Auoi. Ia. 15 minute ia, o te afo. Lelei kele so taeao, e po la po Ia ke nei ua 37 minute ke la 42, 37 minute te ai la 42. A 42. Ua mata kumalu lu lo o le auto. Oh, ia, na la ma le ma le tau na e ma le tau na ia ia oe, a malulu, a. Ma le ia malulu, malulu. Ma e ma le auto mai o le winter ia le si ai no. Ia, na ma le te na tulaga. E la ia ma koe le te e lunga i se loto mai tina ia tou ia lunga i Samoa fai a, i Samoa. Ale. Ni le se mea. I nga o ia ka ko Samoa ni e fa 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 ma ko ia ni le fa ma ko ni sa ko na. Ta a ia na tulaga la e ia leaga foi ia o le mea ia o le o le loto mai o le mea Samoa e le se mea lalolagi. Ia Epa, ia faafetai lava leaga o tau fai se malologa, leaga ua fai sina leva foi i le po. Ia ae avatu le taimi, e mo le olofaaga, ia ma le mai foi ma sa pesi ma manao, ona ta faamavae foi lea leaga ua laitiiti lava le tatou taimi lea ua i ai. Ia, ia, ia faafetai lava i lau susuga mo le avanoa. Ia, nei pulaga e momoli atu alofaga i si ou tama i Samoa, faapea foi uso ma tuafafine ma faitoatua ma latou fanau. Ia, momoli atu alofaga i si nai ou uso mai Niu Sila ia Alama i Manurewa, ia faapea toalua ma lau fanau. Ia faapea foi si ou uso ia Eti i Hamilton, ma lona toalua ma lau fanau. Ia faapea si ou tausoga ia Faaosofia i Hamilton foi, faapea foi lana toalua ma lau fanau. Ia momoli atu foi alofaaga i lau susuga faapea le mamalu o aufaigaluega o lo o faapea ona tiute mai nei itula o le aso. Ia faapea foi le uo ma e masani ma aiga o lo o faapea ona mafuta i lenei itula. Ia pau lea o se tala a lenei auauna i le faatauvaa. Ia ae o ke request atu le pese foi lele a Brad Paisley, le whisky. E momoli foi alofaaga ia outou uma. Oh, Tennessee whisky. Faafetai lava mo le avanoa. O le Tennessee whisky a Epa. I o te whisky, i whisky lullaby. Oh, whisky lullaby. Ia, okay, seki, le la la ko su e mai le whisky lullaby. Ia, aisea mo e ma fiafia na pese? O le pese tonu lava lea, lea na faatu atu lau tala na fai atu. Lo ina ka e fai ala whisky la la pai ma ma faku ma le tatou tala. Lo ina e imu lava ma tele foi mafaufauga, oso mafaufauga ia oe. Manaia e manaia tala. Ese le manaia, aemaise ke fai mai han, han, han. Ia, ia, e pa, faafetai lava, le la maka la pese, faafetai lava, alofa tele atu mo lua. Ia, ia, fa fa le taimi. Ia lo ase. Fa fa fa. Na, suka nei Epa Api, Vanina Talosaga, Fale i lua, na sa vilivili atu ai, ia na sa kalikali mai. Faafetai lava Epa mo le kalikali mai. E uto lai mai te 20 minute atu la sulu tau ma lua faamuta le tatou polokalame. E afio mai le afioga ia Asia Tupio, ua foi le tautuaina o le tatou atunuu ma lana polokalame o le Faaauauli. Au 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 au. Sili sili ki ngā ko ni ngā me mai so so le pa pa sisi ne. Na runga pa o ina tala au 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 le suwe ngi lo le jo. Ia tu mau mai pe na pe a ta le tu la suma lua. A le so laku so laku mai le tatou vilivili. Ui fo ai le so ai le so mai ai le so mai tatou vilivili. O ai o ai le ko kele au vilivili. So laku mai le si le o vai ko kele. Ko kele mai la vai mai le tumana o vilivili au ke latou to tele mai a. Ala la ko su e tangata mau ki ngoa la vai kali mai. Ia le la la ko su e tangata mau ki ngoa la vai kali mai. E mau ki ngoa la vai kali mai. La ko su ka ka mau ki ngoa la vai kali kali mai. E le o vili atu i ko aka o ka longo suafa pea o te me e ka o e e kali mai ai. O vili atu. Lo sa le mo vili lo anti. O le mo o le mo anti. Anti, tera ko mai ki te koi. Whakaritari anti, whakaritari mai. Ia la ula tu vili ia lo te tangi telefonu pe le pe tangi telefonu ia pe e whenka. Ma tua a whai kere mga vili atu ia oe ia e se mea like mai fua le tatou vili vili wha mole mole lawa. A whai kere mana a te a whai kere mga vili au sisi ia oe. E le se mea a wa matua e nga o latou lava lea e vili atu ai. O latou lava lea e o ke vaai le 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 like mai tatou post na wina atu o le vilivili ma le kalikali ia e faamolemole lava na o latou lava na e te vili a fai le vili atu ka ma kali mai lau telefoni a fai kele manao foi lele vili atu se isi ia auala ia ne like mai faamolemole lava so la kula kama lea leva foi le kala ma ku si kama lea le le fe mai le na te fe ave ia mea foi o mea foi o mea kau i ngai Amerika fe ave ai foi mea o tau tele la fai ko lea ma Amerika o sala o ia tonu lava le fe ave ia mea ia a e la koe lau aku pomu o mea o mea foi o mea kau ne le tonu ale wala fa kai la tali mai o ia tonu ale o vale te sunga ya Stanley sa soka la la pa la sunga Stanley. Apa sunga Mr. Ho. E sa ole e sa ole tala le mafai ia o le te fe ave ia mea ngau pomu o panga wa foi le tauanga o kounga la sa ngia ke ia Amerika ma Korea ka. Ia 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 ngā whai ia ia maroro mai mo. Ia oi o na o na te maroro. E na pa maroro mai ko ma mo se ia ko. Malo lava. Ko ki ko usu ngā. I o whera nei o whera nei te nei te taimi nei Stanley. O le o koe o mai i runga i e mea o lau a lau papa a mai runga i Washington. Oh, Seattle. Sorry, Washington Seattle. O ia se le ala mai se le mai ngai Washington Seattle. O le ala se se le ala kaimi ngai ngai au ma le whenga whai ma tau tau ia au Stanley. O le kaimi lava i nei o koe kuaka, koe kuaka wha. Ia a ka kau keimi nei ia o langi lelei ia ia ua. Whai singa maruru le mele ua walaka mai fo le winter ia. Ngalo nga ko le la ka fo le winter ia a ngā foi e vela ia mese a California a. E malo. Nga i tau i lalo south ngai California ngai e vela. Ia uma i le mau a maka snow mo. Maka ngalaku le winter ia ko. Ia le ua maka ngasau le o le mea la sau le la sau sama ia mako. Le la maka la le winter sau sama ia mako. A Stanley a ele kere ia se se loto tamaiti nei aso. E mo. Ia ia wa sa wa ia i kere ia se falsani. Ia. Wa ba ama ba ngi ngi ka ko wa ya ia. Le mo smaro wa sa wa ia. Pai le a ia e o vai Si o sa loa ma ko ma ka mi ki i. Ka mea kau loko ia o le makamaka i mua live Facebook i le mea kau loko ai ka mi ki ia sa. Ia na faafetai lava na me tupe na foi manaia na se faisiga malologa ia na foi sa faigaluega lava ia faapea ila e o te molimau foi ia ia i la sa tamati a le isi foi le isi foi aso le isi foi aso sa la sa la fai ia ia po o le tausaga fou foi a. Ia. Ia. Stanley, avatu nei taimi mo le alofaaga, ia po o ai lava na e te fia alofa i ai, ia aumai foi sau pese, ko le ka sau pese, ia le faauma atu ai foi ma le tatou polokalame. Lea ua toe 15 minute le itula 12, Stanley, faafetai lava mo le talitali mai, Stanley, faafetai foi o na e te maloloina lelei ma e manuia. Le isi mea o na e okay lava mea uma ia e lau susuga, aemaise foi le galuega fita na e te te faia i lea aso ma lea aso i nā atunuu. Ma ke fefe mai o matou i ngā atunuu ke i ai. Ae pei o le mea nei Isi ia Samoa. Ae pei o le mea nei oe sole pei o oe na ua e iloa, ua pei o oe ua e leai se mea o Amerika e te le oo i ai. Ah. E moni ia. Ia Stanley, avatu le taimi mo le alofaaga, ia nei o aiga foi, po i isi o aiga i Samoa o mafuta mai. E mo le alofaaga i o aiga mo lo faapea ni kua whangi la langi ia faapea. Mo le alofaaga le susuga o lo ngofoni afiafi ua e tatou polokalame gofie nei afi ia. E faasili o alofa nai o matou o lo o i Samoa ia tapuai mai ma e mai Amerika Samoa ia. Faapea foi mo le alofaaga i Fale ia le Kapitani Masalafai, Kamiti Salafai ia. O lo o kaumai ma talitonu lona manu kusa uma tatou ia. Ia alofa foi lau susuga KP faapea ma lau susuga Tagano ia afiafi ia. Le a ni mea o faia ia le foi le ni aiga. Ia manuia le tatou aso Sa. Faapena foi uso, alofa tele atu mo oe, manuia feauga galuega o le aso sa taeao. Ia faatofa mo le taimi. Fa se fua Stanley. Fa se fua para ena. Le susuga lea ia Stanley Sasuka na sa kolosi atu ai. Ia aumai foi lana i sa vilivili atu ai, na sa sa talitali mai. O kai fe na Kamiti Salafai sole. O aku a Kamiti Salafai feoai i loli kekele i o ma lau mo pomu, ia mo fikafika ma fana ma le tele o isi vaega la. Ka sa loke kaina atu. Ia ona foi mai lola ia lea, ia ma faamatafi loa ma le tatou polokalame. Le pese lea e mo latou uma lava na mafuta mai mo le susuga ia Stanley Sasuka. Ma latou uma lava lea sa tamaitai o Anna Maloi. Faapea ai le sile sa vile kai kepi. O Anna Maloi, o Stanley Sasuka, o Epa, o le ese le pese Epa. E ese le pese Epa, le pese Epa o le Tennessee, o le whisky. A lako la mai le pese lea. Pea le pese. Pese le moto uma lava lea sa vilivili atu ai, ia o mo sa le ka atu pese Epa. Pese lea fai mai. Ua e suia. Ua e suia lou olaga. Ai, ai se ala e i ai, wa o falomo wa o vaai, o faamaoni mai. O lau manufaina, aua ia patia lou Ua I-N-E. Limited, I-N-E. Quality Cars Limited. 172 Grace Road, i outou. O ka o ka le tele o taavale te filifili mai ai i se tau talafeagai mo lau seleni. Tau nei loa le 7764 8 2 1 3 4 2 1 3 4 4 7. Pe asiasi latou Facebook page le I-N-E Quality Cars. E tele taavale lau fale taavale, ioe e tele taavale. E fia le tipasi, e zero le tipasi. E mafai ona trade in, ioe e mafai ona trade in. E iai se cashback, ioe e iai le cashback. E a le cash referral, e maua foi ma le cash referral. E se latou Facebook page, ioe e iai foi ma le latou Facebook page. Manatua loa le Patel Motors o le 39A Grace South Road i outou. Telefoni 276 033 276 033 pe po le 021 027 50 580 021 027 50 580. Le fale taavale o le 025 Cars 711B Grace South Road Papatoetoe. Tele taavale te filifili mai ai talafeagai mo lau paketi. Fesoatai nei loa le 025 Cars, telefoni o le 09 270 408 09 270 408 ia po le 021 499 22 021 499 22. Pe asiasi le latou Facebook page le 025 Cars mo faapitoa vaiaso taitasi. Manatua loa le 025 Cars 711B Grace South Road Papatoetoe. Le Quick Cars e vave le latou auaunaga i le faagaoioiga o lau talosaga toe vave maua le tali o lau talosaga. Apalai nei, maua lava nei lau taavale i le Quick Cars. Ova ma le 50 taavale e fai ai lau filifiliga, maua taavale lelei toe taugofie. Susū mai loa i le Quick Cars, Tuatusi 292 Great South Road, Manurewa. Faafesootai mai loa matou i le numera telefoni 391 1322. Fesili mo au nei, sili feseeta'i le numera 391 1322. Le Tuvalu Vehicle sa amata le tau o latou taavale mai le $6,995. E i ai latou finance option e te filifili mai ai mo le faatupeina o lou sa. E i ai aiga faapitoa Tuvalu Vehicles i le 242 Great South Road, Takanini. Telefoni 09 26 66 07 09 26 66 07. Pe asiasi i latou Facebook page Tuvalu Vehicles mo faapitoa vaiaso taitasi. Sa ese o le fono le aiga, ua loa e te faatali e fesootai le susuga ia Sasa Esikielu o le TM Cars i le 520 Grace South Road i Otahuhu. 500 referral fee ia ma le $1,000 sio atu lava i le $5,000 le cashback a aiaiga faapitoa. Fesootai ai loa Sasa Esikielu TM Cars, telefoni o le 09 276 2222 09 276 2222 ia po o le mobili o le 021 042 859 021 042 859. Le TM Cars 520 Grace South Road, Otahuhu. Le Venus Motors faamama-avega mo oe, mo le faatupeina o lou sa, ae i ai aiaiga faapitoa. Venus Motors 14 Great South Road, Papatoetoe, telefoni 0508 099 055, 0508 099 055, pe asiasi i le latou Facebook page, Venus Motors, mo faapitoa o vaiaso taitasi. E la misi la tata kamupani pisinisi na faasalalau i luga o le tatou alaleo. Mo le toe foi faatalofa ma le faafetai atu foi i a tatou kamupani pisinisi na o lo o faasalalauina. Afai foi sau pisinisi po o sau kamupani, e tele le avanoa. Tele le avanoa, fai mai ai pe tele, tele le avanoa. O taimi nei, ua tulai mai toe 5 minute atu le 12, lea foi ua faauma foi, ua oo mai foi i le siui o le tatou polokalame. Ia, lea foi ua ia uma, ua uma, ua uma, ua uma. Momoli atu ai le faafetai i latou uma lava na mafuta mai, faafetai lava le mafuta mai. Latou ia o lo o mafuta mai luga o le tatou alaleo. Ia le isi taimi ou te alu atu e lau outou suafa, pau lava le mea o le faafetai lava le mafuta mai. Faafetai lava. Lafo se upu le tautamalii, ia, i lenei taeao atoa, faamagalo mai le auauna. Ona e poto lava le tautai ae se lana atu ia. Feiloai taeao i le tatou breakfast ma le tatou morning show, taimi masani. Ia fola mai e taitaiina atu ai lo outou soifua, lo outou ola, a o se magaola vaivai ma lau kama KP, i le aso a taeao, i le faaauau foi lea o le tatou tautua i le aso a taeao. Taimi nei, talofa atu vaega lea faatofa atu foi i ai, faatalofa atu Suvonia Touli, pena foi Mackin Romeo Lutau, Soi Paul Leilani Nautu Lolo, Stanley Sasuka, Juliana Maunga, Rale Toriation, John Tololo, Faleoa Foa, Epa Api Vanina Talosaga, Faleilua, Taua Taogaga, Pifa Pilikaki, Te Ai Amani Ti Faleseuga, Tolu Vaiala, Ana Maloi Sulu Pati Tommy Mila, Tiotofa Sami, Al Karen Sewaruga, Wesu Pusalai, Malia Pesao, Siciliano Tumamala, Princess Nalesi Sioeli, Tui Swanky, Enelani Yosua Aja, Tele Fretininu, Peter and Katie Mau, Lulu Nika Tim Whangai, pena foi ma Juni Sawa Si Mamao. Tara mafuta mai. Ala ko fanga mai atu le pesa sunga lea epa. Ko mai le pesa epa. E fai mai o le whisky la la pai. Ia no ko ka ku le ni polo ka ko lai ga fai atu le tatou lai. Mai sunga le fionga ia. Asiata mo ta oni ngau. Le wa le la so mai le fionga Asiata pio. O wa fo la poka mo fa oli. E ma me tele to mo fana ma Asiata. Ana ta ni mi ta pa ko ke pi fa ta yao. Ni tatou breakfast. E ma me tele aso ka place fa ta lava. Thank you. Le fale taavale o le Auto Fly Car.